Daamid ja poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka allan. Tere. Ja täna külas paate mängida Raine Peterson. Tervist. Tere tulemast taas. Kuidas teil läheb? Koostuslik. Oleme terved. Mm-hmm, veel. Veel, ja selles suhtes, et ma ei tea, kas teeme panused, kas me... Saame siit täna endale midagi oma vahel külge ka või? Ei, mina just sain terveks. Ma arvan, et ma põdesin läbi, aga ükki teist seda ei näidanud. Isegi PCR. Aga selles mõttes, et pärast seda on nagu päris, et ma tulin jala siia, siis mul on selline tunne, nagu ma oleks, ma ei tea, mööda treppe jooksnud terve selle aja või ma ei tea. Mul oli see sama tunne, aga ma pole 3 nädalat väga liikunud ka, et ma arvan, et see on selles. Võibolla. Sest tervitused Tallinna linna osale, kes ei suuda jätkuvalt kõnniteid puhtaks teha. See oli täiesti horror ka muidugi, siin just. Aga sellest on palju räägitud. Mitte Tallinn konto follow keda. See on hea plaag, nagu oleks keegi tuttav seal. Ei, ma ei tea, kes ta on. Mm-hmm. Ta on suhteliselt anonyümne vist siia mani. Aga ta suudab õigeid nuppe vajutada. Kui seda loed, siis vaatad, et keegi kirjutas hästi tale, et see on nagu Stockholmi sündroomist vabanemine, et seda näed, et no, kogu aeg, et no, ei ole Tallinnas nagu nii hull, aga siis vaatad, et kõrst ikka päris hull. Oi, Flynn. Visit Tallinn. Mhm. Rääkides külalistest, siis taaskord ei ole Ragnarit. Küll on aga Discordi jäetud kommentaar Ragnari poolt. Oi! Oi! Ah jah, yeah. Ma unustasin juba selle. Ragnar on unustatav. Jah. Või selle aasta lõppu saates on see, et kõige unustatavam saate juht. Kas teil tabelit ei ole, et kes kui palju käinud on? Praegu oleks vaata aasta alguses on hea hakata tegema kuskile. Siin teil on ekraan ka, saad panna ekraani peale. Mm-hmm. Ja siis, et kes käisid, kes olid kohal? Oota, vaatame kohe kiirelt. Me saame ju piltide järgi vaadata. Nii, sel aastal on olnud, mis meil palju on. Mõned saat ikka on olnud. Kas see on mitte 4 sekki? Jumal teab. Aja arvamine on... Jaanuaris oli 6 nädalavahetust, nii et ma ei tea. Vaatame, see oli eelmisel aastal. Nii, 1, siin on teine, 3, 4. Ragnar on olnud sel aastal kohal 3 saates. Hea sooritus aasta kohta. See on üllatav. See on väga üllatav. Mm-hmm. 1, 2, alla on ka 3. Mhm. Minul on 2 näiteks. See nii kõige kehvem. Igatahes Ragnar kirjutas, käisin porno asemel siiski Akirat vaatamas. Vend pani MS-12 piirangu, aga animedisse siiski oli. Mm-hmm. Sellest Ragnarile piisab. Mm-hmm. Ma unustasin ära seda Akira. Kas seda näidatakse üle? Ei, see on see ühekordne. Jah, need on need one and done. Mingi, mis järgmisena oli ka päris põnev, mingi kord 6 kolmapäeval või 2 korda 6 kolmapäeval või ma ei tea, kuidas see käis. Mm. Järgmine film oli ka päris huvitav, aga ma ei mäleta, mis see oli. Nii huvitav oli. Minu naaber Totoro. Ei, see oli lihtsalt mingi vana film. Mm-hmm. Ragnar jätkas põhjendusega, miks teid eelmine kord ei olnud, tähendab, veits keeruline oli töö, kodu ja kino vahelt joosta ja on Apple TV Plusis on vähe seriaale ja filme, aga kõik väga kvaliteetsed. Hea vaheldus Netflixile, kus veedad 3 tundi brausides enne, kui midagi välja valid. Minust Apple TV's ei ole mitte midagi peale, kui seda, mis see su tõiki see seriaal on see Ted Lasso ja siis Foundation Seda ma ei tea. See on okei. Okay, minu mõttes Eesti versioonis ei ole ka kõiki asju, et ma tahtsin väga seda Beastie Boysi dokki vaadata, aga minu mõttes seda... Seal osasid filme vist pead ostma eraldi. Aga minu mõttes seda isegi näidanud. Full scam. Ühesõnaga mingi keeruline on sellega. Mul on lihtne, mul on Soome subscriptionid, kuna ma ostsin Soomest vahepeal endale Xboxi puldis, ma sain 5 kuud TV Plussi ja 3 kuud Apple Arcade'i kaasa ostuga. Jupp, Antoine. Mulle pakkus telekas, kus võrras just, et võtta Apple TV'd, aga ma unustasin ära. Jaa, ma kasutan ka seda aegaelt. Ah jaa, mul käib ka mingi notification, et kas sa tahad? Siis ma pean kinni alati.
mul on paar emaili tehtud, siis ma lihtsalt login teise kontoga sisse ja võtan selle kolm kuud. Come on, selles suhtes palju see fucking emaili tegemine sulle ajaliselt maksab mitte midagi. Mm. Teed lihtsalt mingi suvalise Gmaili konto, logid sisse, võtad kolm kuud tasuta. Tegelikult on ju mingisugused, mingid saidid ka, kus sa saad teha selle ajutse, mingi ongi nagu 3- või 4-päevase aadressi, et siis saad need 3 meili kätte ja siis see lihtsalt kustub ära mingid. Mm-hmm. Mm-hmm. Võibolla tõesti peaks Life seda hack. Kasutama. Jah, selline oligi kogu kommentaar. Kas e-mail ei olnud? E-mail ei olnud, ma just kontrollisin üle. Ma ei tea, kuhu Andres kadunud on. Eelmisel aastal oli väga selline tihe projekt. Täna on kuidagi kuivale jäetud meid. Igatahes kirjutage meile igale poole Discordi, Facebooki, mitte SoundCloudi, seal meid ei lamma juba. podcast.level1.ee Spotify's ei saa kirjutada. Ikka saad. Personaalselt kirjutage. Sa saad Spotify supporti kirja saata. YouTube saab kirjutada. Teed seda kõredi kirjutud Spotify support, et palun edastage see lävele poistele ja kui te ei tee seda, siis ei kuula rohkem Joe Rogani podcast. Mm-hmm. See podcastid osa on üldse suhtes puine tegelikult Spotify's, et kui sa oled artist Spotify's, siis sa saad teha nagu enda selle profiili page ja siis sa saad kõik nagu selle info nagu tegelikult panna sinna merch meie ja nagu kõik need asjad teha, aga nagu podcastiga sa ei saa üldse midagi, sa paned selle streami sinna üles, siis sa saad pärast nagu claimida selle just kui nagu lehe, aga siis sa saad mitte midagi teha, sa näed ainult statsi ja see on kõik. Okei, thanks, aga lihtsalt siis, kui te annate selle, siis laske teha midagi. Aga kuidas Apple'i podcastide alla saab ennast panna? Pead ka maksma neile? Ei, tegelikult saab niisama ka, aga see on suhtes keeruline. See on kuidagi WordPressi kaudu saab ka isegi otsa just lasta. Aga no, meil on mingi üks keskkond, kust läheb igale poole ja siis ei pea mõtlema selle peale. Siia ma nii ära tasunud. Lihtsalt selle arvelt, et ei pea mõtlema. Seda ei tee ka paljud eestlased täna peal. Ei mõtle oma peaga. Siit need kõik need probleemid tulevad, sellepärast me oleme selles situatsioonis, mis me oleme. Ma ei tea, mis situatsioon on, aga selles me oleme sellepärast. See on mem kohvik. Rääkides oma peaga mõtlemisest, siis saame rääkida, kas seda teevad ka Pokemoni arendajad, sellepärast, et Pokemon Legends Arceus. Kuidas see peaks Ars, Arceus? Arceus. Arceus. Ars. Ars. Pokemon Legends Ars. As. Ars. Ühesõnaga uus Pokemoni mäng on Switchi peal väljas. Me oleme seda proovinud, mina ja Rainer. Rääkige enda. Allan mängis muid mänge. Sa võid siia selle ajal mingi selle lonely gifi panna või midagi. Katan su ära lihtsalt terve selle vestluse jaoks. Must kast. Rainer, mida sina arvad sellest mängust? No ma olen mingi liiga sügaval ei ole, mingi 3-4 tundi võibolla mänginud. Ja, ma olen mingi 6 plus, ja, 6 pool. Vähem kui sina. Ma jõudsin nagu sinna teise alasse nii-öelda selles avatud. Soove? Ma ei tea, mis selle üle silla pidid minema. Okei, okay, selle esimese kaardi peal. Esimese kaardi peal, jah. See on teise kaardi peal. Jah, et noh, mitte nagu liiga kaugel, et ma olen seal lihtsalt niisama nagu ringi käinud ja vaadanud ka. Siks vastakkaid tundeid tekida. Mm-hmm. Et kui rääkida ajalooliselt, siis ma ei ole väga suur asi Pokemoni fänn, et ma ei ole ühtegi neid mänge mänginud rohkem kui võibolla mingi 6-7 tundi. Seda on päris palju. No jah, ainu, aga kui sa võtad miuksed need mängud on, siis need esimesed tunnid, need on need kõige seletame selle viiendast korda, et kuidas ja siis see battlimine käib vaata niimoodi, et võtad selle palli ja siis sa viskad ja siis tuleb see ja siis sa võid teha seda, et ei issand jumal, ja siis iga kord ma pean selle läbi, seda viimast seda Shiny Pearly remasterit ma mängisingi vist mingi 1,5 tundi, sest ma lihtsalt ei suutnud, see ei näinud nagu äge välja ka. Aga no ma pressisin nüüd siis, et noh, et esmamulje on ikka väga halb tegelikult, kõik see visuul ja siis see on nagu põhi peategelaste ja tekstuurid ja kõik nagu, tükki tunne nagu kui Unreali mängus vahest, noh ei lae tekstuurid ära, siis ootad natuke ja siis plõk, noh nagu texture popin, aga lihtsalt seda ei tule kunagi.
siis okei, siuke näebki välja, siis varjud on veel eriti, siukse, noh, nagu shadow mapid on nii low res, et sa näed nagu igat pikslit, mis on ära blurritud ja see blur ei ole ka nagu siuke sujuv blur, see on siuke, noh, nagu säbruline tider blur ja siis ja nagu näeb nii kole välja ja see maailm on täiesti tühi, et kui inimesed kurtsid, et halo maailm, see avatud maailm, et see on nii iga, seal ei ole midagi, sest no see on ikka nagu teelik imedema võrreldes nagu selle Archeus ja sellega, et okei, see Pokemonid on ja mõned puud on ka, aga need on täpselt üks sama puu mudel ja üks sama Pokemoni mudel. Halos oli ju ka suht üks sama kõik. Aga need oli kuidagi kompaksemalt, seal Pokemonis on nagu see kõik nii laiaks venitatud, et sul on mingi üks Pokemon, kaks kuredi puud ja siis hästi palju rohelist platsi, võibolla mõned lillekesed, seal üksikud ja nad nii rõvedad välja. 22 meil on widescreen nüüd, sellepärast ongi laiali venitatud. Ja hästi madalad tekstuurid, see muru tekstuurid ja need on kõik on nii lourus. Ja siis noh, need animatsioonid on ka niimoodi, et need kuidagi nagu snappivad paika või niimoodi, et on mingi see ja siis jääb nagu seisma ja siis mingi teine ja see jääb seisma, et seda nagu smoothingut ei ole seal vahel ja kõige imelikum on see, et see on nii vaikne, et sul ei ole seda dialoogi, sul ei ole isegi nagu see, et nagu noh, persona mängudes osades on seal, noh, et sul on küll dialoogides, kui sul ei ole seda dialoogi osas, siis on see, seda ei ole ka, et nagu üldse ei ole midagi ja muss on ka siuke, eriti siuke vaikne kuskil taga, siis ainuke asja, mis välja paistab, on mingid heliefektid, mis on minu mõelest täpselt üks ühele Breath of the Wildist või väga sarnased, need menüü omad see, kui sa leiad midagi ja on küll, nagu keegi peaks, ilmselt on YouTube'is võrdlus olemas kindlasti kuskil, et see üldse menüü ülesehitus on ka Breath of the Wild tegelikult, kui sa lähed, et kuidas sul need asjad on seal jaotatud ja kuidas sa majandad. Aga noh, sellest halvast esmamuljest nagu kui pressid läbi, siis mul tegelikult see gameplay loop nagu see, et see on vist natuke teist moodi võrreldes teiste Pokemonidega, et sul ongi kohe esimene, minu mõttes see on esimene rida, mis sul öeldakse, et catch all the Pokemon, et sul ei ole vaja nagu arendada midagi ega midagi on ju, et lihtsalt otsi nad kõik üles ja täida siis see infoleht kõigi kohta ära, et iga tüübi kohta on ju mingi ports ülesandeid, et ma ei tea, püüa nii mitu erinevat seda ja siis näeb ta mingi special move kasutaja ja nii edasi on ju. Ja siis numbrid lähevad suuremaks, see on nagu, see on päris äge. aga kas see jaksab nagu kas see jaksab hoida tervet mängu, seda ma ei tea, sest et vaata see eelmises, mis oli see Sword and Shield. Yeah. Et seal oli nagu päris suur osa sellel multiplayeril, et nagu mängijad said oma vahel vaata minna sinna, seal oli see eraldi ala ja seal nagu võistelda ja siis oli need mingid megapokemonid, mida maha võtta, et seda mingid online värki ju selles ei ole üldse, et saada ainult vist gifte saata ja siis on vist kõik. Ma ei tea, ma ei ole vist tähele pannud, jah. Et ma logisin sisse, et seal oli ainuke, et ma sain mingisuguse kostüümi kuskilt randomiga ja saan vist teistele saata ka. Võibolla see tuleb hiljem, aga mingisugust battlemist seda süsteemi nagu ei ole. Aga lihtsalt, et see algus on lihtsalt nagu nii aeglane, et siis see näeb nii halb välja, et ma arvan, et nagu kaks kolmandiku inimestest, kes ei ole nagu mega Pokemoni fännid, et kui sa võtad selle korraks kätte, kui sa vaatad seda videot, et okei, et mingi streamer keegi mängib, ja siis sa vaatad seda mingi 20 minutit, et issand jumal nagu, et ma ei taha elu sees ostas seda. Väga keeruline, aga samas see müünd vist hästi eeltellimusi on palju olnud ja nagu Inglis ma mingi pood avaldas, et vist ja inim eeltellitud Pokemon. Võtame kuskile ei silma, aga ma kohe otsin üles. Et midagi seal nagu on, aga lihtsalt see Game Freak ja Nintendo, neil on kõik maailma raha nagu põhimõtteliselt, et kuule, come on, et teil on see tehnika ka olemas ja et keegi ütles, et ärge rõhutage väga seda, et Game Freak on teine firma kui Nintendo, et nad on isegi vist samas majas nüüd nagu nende kontorid, et neil peaks olema võimalus saada nagu ligipääs sellele samale tehnoloogiale, millega nagu see Breath of the Wild üles ehitati või kui sa võrdled näiteks Monster Hunteriga, Monster Hunter Rise nägi way, way parem välja, mis oli, tegi nagu sarnast asja, et sa käisid ringi sükses pool avatud maailmas ja siis otsisid elukaid ja püüdsid neid. See ei näinud küll halb välja, et kuigi see vist see PC-versioon on nagu ikka mega, mis nüüd välja tuli. Ütleks, et arvuti mängu kohta Monster Hunter Rise näeb väga halb välja. Ma ei tea, ta on lihtsalt stiliseeritud nagu. No ta on põhimõtteliselt Switchi port lihtsalt veidi siledamaks tõmmatud. Palju seal vaja ikka on. Ja, et see mäng, mulle ma ei ole ka väga suur asi Monster Hunteri fänn, aga seda mängisin küll päris palju nagu enda kohta ja see mulle väga meeldis. Et
nii palju kasutamata potentsiaali on selles Pokemonis. Ma ei tea, kuidas sinu muljed on, Sten? Enam vähem samasugused. Et kui see nagu, kui sellest jurast, absoluutselt jurast algusest mööda saab, ma saan aru küll, jah, see on põhimõtteliselt laste mäng. Jah, iga mängu puhul pead arvastama, et see on kellegi esimene mäng, aga võiks ju olla tõesti nagu, et väike siuke valik menüüs, et jah, ja. Ma olen varem Pokemon mänginud, siis lihtsalt lükkavad su kuskile mujale ja või saad nagu skipida kogu selle, näe, nüüd siin viska palli, nüüd viska siit palli, viska veel üks pall, kõik pall, kolm palli korraga ja eraldi ja mida iganes veel. Siin on võimsam pall, mis mängudega küll... pannakse manuaale ka kaasa muidu ja digitaalselt saab ka manuaali kaasa panna. See on liiga kirjunik. Manuaal on tead küll kellel. Ja see, et, aha, et mida küll võiks teha, üks võimsam pall, et aha, kellele see võiks mõjuda. ja see, et nad kuredi lõpetavad iga fucki missiooni kuskil seal õhtusöögi laua ääres, see on nagu kõige selline no, naljakas juba. See oleks kuidagi nagu cute, aga see on lihtsalt see animatsioon ja see, sul ei ole seda dialoogi, sa istud sellest vaikusest, see muss ka nagu ei ole. Nagu see, et noh, see, ma saan aru, et see peaks olema suur, selline, noh, nüüd tähistame seda edukat päeva ja selline, oh, läks korda ja nüüd räägime, arutame, mis me nägime ja kui see oleks paremini kirjutatud, võibolla isegi siis nagu see vaikus ei heeriks, aga lihtsalt see on nagu nii bland, nagu kõik see sõike, oh, okei, okay, need potato mochid, nagu jah, okei, okay, et see on nagu natuke naljaks, jah, igakord, aga Jesus Christ, nagu. Seal on üldse sõikest hästi palju jaburust selle loo juures, seal noh, aala ütleme, et see selline mitte päris näide, ala, et kuskil on mingi tegelased on ju, näevad kaugel, et seal on mingi vihane Pokemon, mõtlevad, miks ta nii vihane on, siis samas nagu sa näed animatsiooni, et ala, tal on mingi pind tagumikus, suur pind, mida kõik peaksid nägema, siis sinu tegelane läheb sinna, äkki võtaks selle pinnu ära, sest kõik on niimoodi, miks mina selle peale ei tulnud? Kõik on sellises stiilis. Ja, aga mulle see nagu võitlussüsteem, kus sa maailmas ringi käid, et kuidas sa püüad neid Pokemone ja niimoodi, et noh, olles neid teisi mänginud nii vähe, kui nagu olen mänginud, siis üldiselt on ikka see, et need on random encounterid, mida sa, noh, sa saad nendest küll ära joosta, aga noh, pigem ei saa, et sa pead ikkagi nagu võitlema, et siin on nagu see, et kui sa tahad püüda Pokemone, siis sa paned oma palli valmis ja kui sa saad, kui nad ei ole jah, nagu vihased, on ja viskad neid palliga, sa suure tõenäosus, kui sa püüad nad kinni kohe esimese viskega. Mõned on vihased, siis alles sa lähed sellesse battle süsteemi, aga see ei ole ka see Archeuses ja siis selles, või tähendab, Sword and Shieldis ja siis selles viimases Pearlis ja siis selles oli suht sama see võitlus ja areen, mis on üldse nendes vist 3DS ja nendes kõikides olnud. Ja kõikides on põhimõtteliselt sama, et nad viivad su sinna nii-öelda selle keskkonna laadsele areenile, kus sa pärasega oled, aga see on ikkagi nagu eraldi seisev koht. Et nüüd sa ei lähe nagu sealt maailmast välja, sa jääd sinna maailmast sisse, sa oled kaamerat ringi ka keerata ja niimoodi. Plus Pokemon ründavad sind isiklikult ka. Ma ei tea, kas see on nagu enne on olnud teema väga. Et sa võid ise feintida ka, et mitte ainult su, ehk siis minestada ära, mitte ainult su Pokemon, et sa pead nagu sellega ka diilima. Aga noh, ma ei usu, et see väga suur probleem saab olema, sest see mängi ei ole üldse raske, et tegelikult on mega lihtne, et kui sa natuke enegi viitsid, siis no ega ei saa su Pokemonit surma ka, et kui sa natuke enegi potionit kasutada nii edasi on ja aga üldiselt ega see peas nii palju kui minu kogemus on, et sul on hästi neid suva Pokemone, mis nii sama korjad sealt neid mingit need paduufid ja siis need linnud on Starlisid on nii palju, et noh, mingi kaks tükki kaob ära või et see on who cares. Mis on alustus Pokemoniks võitsid? Oota, ma pean nüüd üle kontrollima. Ma ei tea, ma avastasin, et iga uue Pokemoni mänguga mäletan ma aina vähem neid Pokemonide nimesid ja neid tüüpe, mis oma vahel nagu töötavad, et kuidas see kivipaber käärid süsteem töötab. No see on loogika alati, VEO tüübid on nende tuletüüpide vastu ja siis maa vist on elektri vastu. Oli midagi, no mõned üksikud mäletan, aga siis tuleb seal mingid erinevaid süsteemi sisse, siis ma olen juba No nad seal näitasid ka seda suurt graafikut, seal oli põhimõtteliselt suur see maatriks nagu, et mille vastu, aga ma ei tea, kas seda saab kuskil uuesti näha. Võib-olla. Screenshoti. Mäletan esimese geni ajal, siis kui me Pokemon Blood mängisin, siis ma vaatasin kogu aeg sellest manuaalist. Ma mõtlesin, aha, okei, okay, okei, okay, okay, sellega saab siin...
see oli hea. No, aga siin on see, et kui sa teed, põhimõtteliselt sa teed igas Pokemonist teed researchi. Kui sa teed rohkem researchi, siis sa tead täpselt tegelikult, et mis, sa suhteliselt kiiresti teada ka, et mis on efektiivsed attackid selle vastu, mis on super efektiiv ja nii edasi, et sa näed selle kohe nagu tegelikult ära ka ja sa saad jooksvalt teisi enda Pokemoni nagu välja vahetada. Et noh, Cyndaquil oli minu oma, see tule oma jah, okei, okay, ma võtsin selle vee oma, ehk siis see nägi kõige cutim välja, et mis ta oli otterist midagi oota kohe ma võin sulle kohe enda Pokemon Go library'st vaadata. Oshawott jah. Ja Rowlet oli see kolmas, see kulli laade, et ma ei usu, et ma viitsin selle läbi mängida. Ma võibolla natuke mängin veel, aga lihtsalt noh, mulle üldse ei meeldi tegelikult, kui netis räägitakse lazy developers nagu ja noh, tegelikult iga mängu tegemine on sitaks keeruline ja seal on nagu nii palju probleeme ja igast asju, aga siin on küll, et sul on et noh, sul ei ole, see on veits lazy tau. See on nagu väga nagu selles suhtes, et sul on kõik maailma ressursid ja sa saaks teha nagu ult ägeda mängu, sest noh, seda on ju kõik tegelikult tahtnud kõik need aastat sellest ajast saati, kui Nintendo 64 tulid, kuuleks, avatud maailmaga 3D Pokemoni mäng, nagu kus sa päriselt ringi käia, sa saaksid vaadata 3D-s neid asju nagu. Sword and Shield oli nagu sõike nagu eriti nagu säästuvariant sellest. Fakt mulle meeldis. No, minu mõelest seal oli päris palju ägedad. See ainus asi, mis Sword and Shieldi puhul mulle nagu vastu käis, olid need mannetud animatsioonid, kui see on nagu sul on karakter, noh, Pokemon ja siis tema rünnak on see, et sa lihtsalt liigutad kogu seda mudelit edasi tagasi ja siis tuleb mingi effekt välja. Et, no, ja seal oli ka puht tehniliselt, see jooksid nii halvasti nagu kohati, kui sa läksid sinna avatud maailmasse, kus need spoonisid need suured Pokemonid ja need asjad, siis see võttis nagu selle frame rate'i nii alla, kui sa selle rottaga sõitsid seal ringis nii... See oli juba. Jah, et nad ei ole seda nagu paremaks ja ma ei saa aru, miks nagu, et kas see on tõesti nagu see, et suva, meil on see nagu minimum viable product on olemas, et meil on need kõik asjad olemas, mis siin peavad olema, need põhimõtteliselt kõik töötavad, seal on story on olemas, seal on, noh, stories isegi oleks mingisugused huvitavad asjad, et su karakteri nagu, et noh, see toimub vist, ma ei tea, mingi 3000 aastat enne, kui need esimesed Pokemonid või midagi, et sa lähed nagu ajas tagasi, et siin on väike sõika ajarannaku ja keegi seal alguses moka otsast niimoodi mainib, et need Pokemonid on just leiutatud. Minu arust nagu see algus on kõige jaburam asja üldse, see oli mingi lambine T-särgiga poiss kukub kuskilt taevast alla. Chosen One oma mobiiltelefoniga kõik on, okei, see on jumal okei, tule meie juurde tööle. Et sa paistad sõike, et see on päris veider ja siis see telefon on ka päris äge, aga no ma ei tea, ma ei tule ela siin. Visku kolm palli, vaata, kas sa oled nagu normaal tüüp. See on sketchi, kedagi nagu ei huvita, et sa peaks tagasi minema. Ja siis kõik on nagu, et meil on siin see, mis on Survey Corps, siuke suur, oluline, väga oluline siuke teadlaste sõdurite üksus, mis iganes, siuke hübriid. Ja siis sa püüad kolm Pokemoni kinni, kõik on, mitte keegi pole varem seda suutnud. Ja korraga, kolme Pokemoni. Ma läksin ühe korra sinna platsi peale esimest korda, siis viskad oma 20 seda kuuli või noh, nagu nii palju, kui sul vähegi saad. Ma ei tea, et päris viletsad vist. Tõmbavad ühe Pokemoni päeva seal juhul. Et see on tõesti nagu, et neil on see kõik on seal nagu olemas, et sa ei saa öelda, et noh, et seal nagu mängu ei ole, et see mäng on seal kõik on olemas, aga lihtsalt see oleks saanud olla nii palju parem ja nagu mulle tundub küll, et nii väikse vaevaga nii palju parem, et teil ei ole ressursi puudust, ka ma on nagu. Et... Aga milleks vaeva näha, kui sa saad väga lihtsa vaevaga pappi teinida? See on ikka väga rough around the edges küll. Mitte around the edges, aga jah, see ka. Rough all around. Aga seal on nagu mingid momente, kus ta on tegelikult nagu päris ilus ala mingi öösel, sa keerad selle niimoodi kaamera sinna taeva suunas, taeva nagu see skybox on väga kena neil. Et tähis taevas, jah. See stilistika on ka nagu selles mõttes naljaks, et vaata, ta ei ole nagu full anime, on tehtud igasugust, isegi Switchi peal ju, vaata see Dragon Ball Z, see võitlusmäng, mis oli kaklusmäng, nägi ju väga äge välja oma sõksest nagu 3D anime stiilis, et nad nagu on nagu sinna poole läinud, aga samas nagu natuke realistlikumaks, et aga mitte nagu sõksest ka nagu see Monster Hunter või midagi, et see on nagu
see on sõike skisofreeniline, et ei tahaks nagu, aga mitte, aga natuke, me ei taha nagu päris ära stiliseerida ka, et kuulge, nagu kui te oleks ära stiliseerinud selle ilusti nagu need 3DS-i Pokemonid olid, et kui te oleks nagu selle stiili peale läinud ja siis lihtsalt selle teinud hästi ilusa, nagu miks mitte, et mitte niimoodi nagu see Pokemon Pearl ja Silver, mis ei see remaster oli. Mm-hmm. See nägi välja nagu mobiilimäng jälle, et see ei ole ka nagu õige. See oli nii tuhm ka vähemalt nagu Arkeuses, ma ei tea, on see, et see tegelane popib välja. Selles Pearlis oli kõik niisuguse mingi halli filtri sees. Ja seda saab ka ju paremini. Vaata mingi täpselt sama nagu selle kaamera nurga ja kõige oli see Link's Awakening. Et noh, seda saaks teha nagu seda stiili ägedalt ka, aga nagu ma ei tea, mis nende probleem. See ei saa nagu selle Pokemoni kohta öelda seda ka, et noh, et no see on, mis sa Switchist tahad, et see on mingi kuriti mobiiltelefon aastast 2017, aga kuriti nagu korduvalt on tehtud ilusamaid, stabiilsemaid mänge kui praegu see on. Ja üle üldse minu mõelest on veider, et nad tegelikult need kaks asja nagu nii väikse vahega väljasid, sest see tuli ju suhteliselt alles, tuli sügisel millalgi. Millalgi küll, jah. Novembris. See eelmine Pokemon. See tuli novembris, jah. Et nagu oleks võinud siis, et kas neil jooksis midagi nagu kokku seal, et midagi oleks pidanud varem või midagi oleks pidanud hiljem. Majandusaruanne tuli peale. Ei tea. Ühesõnaga, kõik on sketchy nagu igat pidi, aga noh, mina ei saaks küll soovitada, et tahaks endale või lapsele või kellegile, et tahaks seda uut Pokemoni nagu tahaks soovitada. Ma ei tea, 60 euro eest on nagu päris rough üldiselt. Mm-hmm. Et, ja teadis Nintendot ja siis neid vanu Pokemoni, ega neid ei patchitud ju ka nagu eriti, et noh, mingi väga suur muutus oleks või noh, ma ei teagi, need ei ole sellised asjad, mida saaks patchiga lahendada, et sa ei patchid seda maailma nagu väga ilvusamaks järsku. Mm-hmm. No, patchid ole muusika sisse. See nagu see vaikuse teema seal minu mõnest, see läheb hullemaks seal teise kaardi peal. Mm. See on mingi üks loo missioon kohe alguses, kus sa oled mingi suures tühjas ruumis, kõnnid siis kajab natukene, siis see muudab nagu ekstra nukraks selle. See vist võibolla on mõeldud niimoodi, et sa mängid nagu lihtsalt handheldis kuskil auto taga istmel. Keegi meeliseb kogu aeg kõrvale. Ja see on nii heli maas. See minu mõelest, ma ei tea, kuidas teega nagu, kui mina Switchiga mängin handheldis, siis üldiselt mul on heli maas seal. Mul tavaliselt nagu telekas käib või ma olen kuskil, ma ei tea, mingis sõiduvahendis või kuskil nagu ja siis mul on, kus ma räägin kellegi teise keetu või mul on klapid peas, ma kuulan midagi muud, et siis, no, siis ei ole nagu vahet väga. Võibolla tegin mingi statistikat, et nii palju mängitakse handheldis ja heli maas, et ei ole mõtet panustada siia. Aga mina ei soovita igatahes, aga natuke mängin veel edasi võibolla. Ma arvan, et ma mängin natuke rohkem kui sina igades. No, võibolla mängin isegi läbi, sellepärast, et nagu see klikk käis ära. See on nüüd nagu selline mäng, mille puhul mõtlen, et tahaks nagu koju mängima minna. Aga jah, nagu kui see visuaalne külg oleks parem, siis nagu see kutsuks rohkem. Mm. Mul on natuke, jah, kui ma mängin see, siis mul nagu vahest või tundub nagu, et ma heits nagu raiskan aega, et mul nagu nii palju teisi mänge, mis on nii palju paremad. Et nagu, nojah, on nagu okei, aga samas ei ole ka nagu, ma ei tea, mida juhid see väga, aga noh, natuke nagu äge. See on see, et kui sa nagu satud sinna selle checklisti täitmise lõksu, vaatad, et siin mul on vaja nagu seda Psyduck'i püüda mingi 5 tükki veel, et siis on okei, lähed ühest põõsest teise ja siis kui need otsa saavad, siis mõtled, et okei, mis nüüd? Ja sa vaatad seda maailma, siis vaatad, kurat. Ma olen siin. Tahaks tagasi seda aega, kus ma ei vaadanud seda maailma. Aga ei, nagu pigem ikka üle keskmise, et nagu ta on tore. Seal on huvitavaid ideid, kui nad saaks nüüd nagu päris mängu ka valmis tehtud, siis saaks isegi täitsa asja sellest. Ei tohiks olla võimatu teha sisuliselt. Praegu peaks olema kõik ressursid teha nagu Pokemon kui see teleseriaal, aga videomäng, mis näeks välja suht kohtu üks ühele, nagu see nii nagu see oli ja sama level kirjutamine ja häälnäitlemine ja story ja aga siis samas sa saaksid nagu päriselt neid battleid ja asjada, see ei ole võimatu, seda saab teha, seda on tehtud. Ei ole ressursi, jah, Nintendole ei ole üldse. Pokemon Companyl veel vähem. Neil ei ole üldse, see Pokemon kaardidel ja Pokemon Go'le, arvestades kui vana see on, ei sellel üldse hästi. Nii tea,
Oh, jah. See, aga igates on parem kui see Pearl remake, mis on ikkagi no, müstiline võrreldes sellega. Ja see tuli ja kadus täiesti, kui ei rääkinud sellest üldse midagi. No üldse, ma ei tea, see nägi rõve välja isiklikul arvamusel kindlasti kellelegi meeldis. Ja raske on nagu minna tagasi selle süsteemi peale, et sa käid maailmas ringi ja siis mingi lampi tuleb see Pokemon. Et kui sul on nagu mingi kaks mängu juba Switchi peal olnud, kus sa näed neid Pokemone, siis nagu ei viitsi lihtsalt vaadata, et ratata... Jälle. Nee, seda ei olegi ammu näinud. Et seal oli veel eelmises osas oli eriti nõme oli ju see, et põhimõtteliselt ühes alas, kus sa käisid, sa saidki põhimõtteliselt ainult ühte ja sama Pokemon. Ja need vanakooli värgid. Ikka tahan näha, mida ma püüan ja kas ma püüan. Pokemon, Let's Go, Eevee ja Pikachu on kõige parem sinimaane. Switchi peal. Jah, tõenäoliselt. No see oli nagu siuke... Vana mudel uues kuues, sa nägid neid Pokemone. See oli kindel valik. Ja, sa ei pidanud nendega kaklema sellepärast, et kui sa läksid püüdma, siis tegid selle Pokemon Go loopimist ja oligi olemas. Aga kas seda peetakse nagu päris nagu põhiliini Pokemon? Tõenäoliselt mitte. Ei peeta. Ja, sest see on ikkagi remake. See oli odavam ka. Eevee oli remake. Ja, sest on tegelikult Pokemon red, blue, green, yellow, kõik need. Õige. Sest jah, sest see on ikkagi see Gen 1. See sama. Vana tuttav lugu ja värk. Selge. Pokemon Legends Arceus has enjoyed huge launch sales in the UK. Peaaegu pooled karbis müüdud mängudest olid Pokemoni mängud. Ja see on nüüd siis neljas suuruselt, mis UK's on olnud. Parem muidugi kui see Brilliant Diamond Shining Pearl ja UK's on siis ainult Alpha Sapphire, Omega Ruby on üks, Sword Shield ja Sun Moon. Need kõik on olnud paremad. Aga, need on neljas. Ma, Allan, oleks sulle laenanud seda, kui mul oleks see füüsiline karp, ma oleks annud sulle proovida seda algust, aga näed. Ei ole. Ma ei tea, mul tuli juba praegu ja selle seletuse peale uni peale. Positiivne on see, et seda Pokemoni mängu on ainult üks. Jaa, seda on. See ei ole kahte versioone. Kusüles see on imelik nagu, et nad, ma nagu imestan, et nad ei rõhunud selle peale, et teeme nagu selle kaks ka veel nagu siis mega nöök veel. Sama mäng põhimõtteliselt, aga siin teine karp lihtsalt, et ostava topelt. Teise pildiga. Collector's item. Ostad double back endale. Võt, selline mäng on Pokemon Legends Arceus. Never again. Ei, kindlasti again, aga tuleb lähtuda sellest, kui suur Pokemoni sõber sa oled. Kui oled lihtsalt Nintendo Switchi sõber, siis oota. Mida? Ei ole mitte midagi oodata, sest see ei lähe odavamaks ka. Ootad, kuni keegi sõpredest annab alle ja müüb sul enda koopi odavamalt. See on ainult. Ostad Stenni konto ära. Paneb sinna mängurit. Kunagi oli see Steami kasutajate müümine oli väga pop seal mingist Facebooki gruppis. No nüüd on PSN-i kontod. Ei, see on ammu juba. PSN on möödas, nüüd on isegi Fortnite kontod on möödas nagu veits. Aga need on veel nagu... Kas eksisteeris reaalselt? Jah. Paned enda sinna kuri konto üles, sa näitad, mis skinnid sul on ja ütled, taab keegi. Ja original NFT. Ütle veel, et need ei saa müüa kosmetsi. Rainer, sa oled Hitmaniga mänginud. Ma olen, jah, ma alustasin... Ma ütlen kohe ära, mina ei ole sellepärast, et tükk aega peale seda update'i ei olnud Hitman minu Xboxil mängitav. Ei olnud või? Ei. Ei connectinud ära. Ta ei hakkanud töölegi. Kohe crashis startup screeni peal. Ja see oli mingi selline common viga. Okei. Mul seda viga ei olnud, aga lihtsalt, et kui see update tuli, siis ma käisin proovisin seda ütlen nüüd eelmises enda saates oli sama viga, mul ei tulnud. Elusive targetit ja see arcade mode tuli. Ma läksin seda proovima, tegin esimese ära. Ja siis mulle errorit, no sa ei saa nüüd edasi minna, sest sa failisid. Mis mõttes failisin? Ma just tegin ära ju, et sa pead ootama 12 tundi enne, kui sa saad uuesti proovida. Ja siis, what the fuck? Ja siis läksin vaatasin, et see oli ka levinud viga. Tuli patch, et aga siis ma vaatasin ringi seal, et mida teha, siis ma avastasin, et ma ei ole esimest Hitmani mänginud nagu selles Hitman 3 mootoris nagu põhimõtteliselt.
Ja siis ma hakkasin otsast seal pihta, et ja nüüd on nagu teine arusaam ja nagu teistmoodi saab vaadata nagu nende kaartide peale, sest et ega ma nagu väga hästi ei mäleta, mis teistmoodi oli võrreldes selle originaaliga, et kas sa Sten tead või mäletad, et mis täpselt see Hitman 3 versioon ja Hitman 2 versioon nagu tegelikult juurde tõi selle esimesele, sest kas minu mälu petab või et nagu neid ronitavaid torusid nagu ei olnud selles originaalis? Ei, oli küll. Olid või? Oli, jah. Võibolla ma ei osanud neid kasutada. Sest minu meelest ei olnud, minu jaoks oli täiesti juus. Ja siis kas need kruvikeerajad olid midagi, mis minu meelest oli hiljem ei olnud? Kruvikeerajad oli kohe alusel. Isegi selles, mis ta on see nii-öelda tutorial kaardi peal minu meelest juba oli olemas. Oli kruvikeeraja mingi teema. Aga vahet ei ole. Mulle juba meeldib see, et Xbox Series X peal jookseb väga hästi kõik, hästi stabiilse frame rateiga, mis on juba väga palju rohkem kui seda oli siis nii originaal Xbox One peal, siis Hitman 2 ei jooksnud küll väga hästi ja siis selle Series X peal või mitte Series, tähendab, One X peal no kolm oli nagu enam-vähem okei, aga ta ei olnud ka ikka nagu ta oli vist 30 kaadris sekundis versus nüüd on kõik on 60 ja et see vahe on tegelikult päris suur, et igatahes on mõnus mängida ja mul nagu ei olnud osades kaartidest üldse nagu väga palju meeles, et see Marrakeshi ma juba Steniga rääksin siin seda ja Steni ei olnud nõus muga, et kui see välja tuli, esimene hitman tuli niimoodi, et juba aval, et jah, iga kaardi vahel oli vist mingi 2 kuud või midagi sükkast, et see on väga meeldis, aga millegi pärast nagu seda Marrakeshi ma enda arust nagu mängisin nagu rohkem ja mulle see hullult meeldis. Ja nüüd, kui ma läksin tagasi, siis mulle ikka nagu üldse ei meeldinud. Et midagi seal on, et esiteks see kaart vist on hästi nagu flat, nagu, et on see linn on vaata nagu suhteliselt ühetasandiline. Et sa saad küll minna seal nende osade majade katusele, aga seda on nagu vähe. Ja siis seal on see 200 põhitargetit. Üks on see sõjaväe osa. Seal sõjaväe osas on nagu suhteliselt vähe võimalusi, noh, kui sa ei tee neid missiooni nagu ülesande, et seal see kuidagi tankiga saab nagu midagi lahendada ja siis noh, mingid süksed, et kuidas sa täpselt sealt nagu oma luubist välja saad ja seal on nii palju tüüpe on ümberringi, et see ei ole nagu, et eriti kui sa tuled sealt Sapiensast, mis mulle ikka veel hullult meeldis, ma tegin seda mingi 3 või 4 korda, avastasin seal ka mingisugused süksed tube ja mingid kohti, kus ma ei olnud kunagi käinud. Sapiensas mingi retsilt palju, neid seal on need väiksed poed ka, mis tunduvad esialgu nagu jumala mõtetud. Ja siis läksin, jah, seal oligi mingi keraamikapood ja kus said sisse minna ja siis seal avastasid mingid asja ja siis ma ei olnud seal kirikutornis, on see mingi stoner dude, ma ei olnud teda küll kunagi näinud. Siis, aga ühesõnaga see oli väga lõbus ja siis kui sa sealt lähed otse nagu sellesse Marrakeshi, siis see tundub nagu nii sõike, noh, suvaline, et see saatkond on ka nagu sõike tavaline sõike office, nii, et nüüd võibolla on asi nagu selles, et hiljem Hitman 2 ja 3 teevad neid sarnaseid ruume ka nagu palju paremini, et vaad see, noh, sisuliselt Dubai on ka nagu sõike palju sõikseid officeid ja nagu sõike kontore, noh, nagu mingi osa on ja aga et see on palju huvitavam ja süksem mitmetahulisem kui selles Marrakeshi, et seal nad on näha, et nad alles proovivad, et okei, et mida me saame teha, mida me ei saa teha, et seal on see suur meeleavaldus on see nagu see showpiece nagu seal, mis praegu on nagu suht suva, sest et tegelikult mängid, et see on väga noh, äge, et sul on nii palju rahvast seal, aga see mängitav selle ei anna nagu väga juurde. Et sealt edasi ja nüüd ma tegin just selle tai leveli ära ja seal oli ka mul, ma siuke tunnen, et ma seal ühel pool hotelli nagu ei olnudki käinud, kui ma ei tea, kuidas ma mängisin seda, aga selles mõttes, et see oli ka jälle põnev, siis ma tegin portsu asju seal ära ja avatsin palju asju ja et nüüd on see mulle originaalis väga ei meeldinud, see USA, see Colorado ja see on hästi piiratud sellepärast, et sa ei saa seda suit only väga hästi teha, sest seal kõik näevad läbi see. Jah, et või noh, näevad nii või naa, see isegi seal kostüümidega on väga limiteeritud, et seal on nagu mingi spetsiifilised grupid spetsiifilistes kohtades. Jah, et sa pidid hästi palju nagu kas distractima neid või siis tegema lihtsalt ainult nagu hästi lineaarselt seda story nagu seda minema ühest teise, siis noh, ma ei tea kuidagi, et see rikub nagu ära selle flow seal. See on mingi nõme lisamissioon ka lõpus.
jah, et aga ma teen selle ära, et selles mõttes on äge, siis ma võib-olla lähen Sapiensesse tagasi, siis vaatan mingisugused asju seal või siis Pariisis, et selles mõttes. Esimene Hitman lõpetas vähemalt nagu Jaapaniga, nagu selle põhimängu, et see oli nagu tegelikult väga tugev level. Jaa, Jaapani level on ka ju seal. Mm-hmm. Jaa, mul ei olnud isegi meeles seal. See oli äge. See minu mõelest oli see, kus nad tegid selle, et okei, et noh, need teiste leveltiga, aga nüüd, et teeme selle Jaapani, et siin on nagu need kõik, mis me õppisime umbes nagu nendest, et seal oli hästi ägedalt see mingi hästi mitu varianti, kuidas sa said läheneda sellele, hästi mitu kohta, kus sa said orgaaniliselt nagu need oma targetid said ära kaotada sealt kuskilt ja kuidagi, et see flow nagu loksus seal minu mõelest paika. Aga noh, muidugi ma ei tea, kas ma lõpetan seal või siis ma olen tagasi, olen kahte nagu, see tundub ka nagu huvit, et Miami, seda level, et ma ei ole ammu mänginud, siis et enne kui tulevad need uued kaardid, mis võiks tulla, ootus küll. Võiks küll, jah. Ma arvan, et nagu selle Marrakeshi probleem on see ka, et ta nagu nägi nii tuhm välja võrreldes Pariisi ja Sapiensaga, eriti kui sa oled nagu mingi kaks kuud Sapiensas möllanud, seal vaatad, oi, plää, sinine meri. Ja originaalis nagu meeldis, et siis ta oligi nagu nii teistsugune nagu võrreldes sellega võibolla ja võibolla siis nagu tunduski äge see, et sul on nii palju rahvast, et seal igal poole siis ta tundus nagu tihe, aga nüüd kui sa lähed tagasi sinna, võibolla nagu mitte nii palju. Ja siuke väike masekas lihtsalt. Sinna nagu väga ei viitsi minna tagasi. Hitman, esimese Hitmaniga meenub see, kui ma asjan kunagi PC peale, siis selgus, et tal oli Nvidia mingi kaardiga, oli tüüp iga heli ei olnud. siis ma pidin Steamis selle refundi tegema. See on jah, jääb veits puudu, kui see kuule heli. Naitsa on oluline. See oli päris nukker tegelikult. Ma ossin PS4 peale, ossin selle esimese osa või nagu see, mis ta oli, see nii-öelda tutorial plus siis see esimene map. Selle ossin tegin ära ja siis rohkem ma ei mängi. No, kes nüüd ei tea, siis ma tea, kas te rääkis, Hitman on nüüd tervenesti on Game Passis. Kolm osa. Aga et arvuti peal pidi ikka mega pain olema, et kui sa tahad osta seda, et see on... tuli ju Steami. Steamis maksab 60 euri, aga Hitman 3 ainult mõja sain alguses alu, et kui see tuleb Steami, et siis nad teevadki, et noh, et või, 60 euroga sa saad kõik need kolm osa, aga tegelikult ei ole, et sa saad ainult Hitman 3, sa pead kõik need teised eraldi ostma või siis sa ostad selle kogupaki, mis maksab 90 eurot. Ja siis seal oli mingi 100 segadust, ehk siis, et nüüd IO andis kõigile mingis, et kui sa ostsid selle täis pakki, siis sa said selle Deadly Sinsi DLC said tasuta veel sinna juurde. Mingi case oli. Ja siis... Deadly Sinsi DLC oli ka Xboxi peal pikka aega mingi viga, et ma ei saanud seda 7. episoodi alla laadida. Kus oli, mul on see ka pooleli. Ma tegelikult see oligi, et ma alguses mängisin seda, siis tuli see update ja siis ma läksin sealt sinna. Ja mul on ka pooleli. Mul on seal Berliinis see, kui mis ta on Last või? Envy või? Ma olin ka vist jäin sinna Berliini ei pooleli, aga ma ei leinud üles seda tüüpi täiesti. Aga see, mis enne seda oli seal Shanghai's vist või Hong Kongis või? Chongqing. Või see Chongqing, jah. Siis mul nagu tegelikult meeldis see idee nagu seal, et ta see vist oli see... Feed the pig. Aga mis see oli? See... Toidad seda suurt siga. Feed the pig, aga see oli, milline pat see oli? See on Gluttony või? Kas ühesõnaga, et seal ma sain kogu aeg nagu mõgi seda sellepärast, et seal see hääl, mis sinuga räägib, et ei, seal on teine ka veel. Ootame, pean vaatama nüüd. Seal oli see, et sa valid kas nagu selle keeruliselt selline, et kas sa show-offid või siis valid seda lihtsamalt. See oli see... Üks oli enne. Mitte greed, aga see... Pride, jah. Ja siis ma mõtlesin, et ei, Hitman on agent 47 ei ole nagu mingi sõike show of mees, et ningu nii ta läheb selle peale, et okei, mul on vaja see job tehtud saada, mind ei huvita, ma olen seal lihtsalt teed pidi ja siis niimoodi, et sellest sai päris ägeda selle snaipri, et see, mis see mingi, eriti mingi futu naljakas see, aga mulle meeldis, kuidas see kirjutatud on, tegelikult peaks sellega lõpuni ära tegema. Ühesõnaga, Hitman 3, kui keegi siia maani veel kahtleb, on ju, et 90 eurot muidugi on päris palju, aga sellegi poolest on see
see on päris hea ost. See on pigem nagu väärt seda, seal ja, on ikkagi nii õhkralt sisu. Mm-hmm. Et seal on ju, kes siis ei tea, et, on, et sellest terves pakis on siis Hitman 1, 2, 3 plus siis vist need DLC mm-hmm. kaks tükki on... Hitman 2 omad need Haven ja see New Yorki pank. Ja, ja siis, siis sniper levelid. Esimeses on ju need alternatiivversioonid ka kaartidest. Kaks siis... Sapiensat ja siis üks Marrakesh. Ja siis, siis kõik need elusive targetid ja kõik need muud asjad tulevad sinna, et seal on, mul on mängitud praegu mingi 80 tundi või midagi siukest ilma selle esimese versiooni või noh, mis mul seal arvuti peal läks veel, et seal on teha küll. Mm-hmm. Et minge ja võtke, et see, et miks see nii keeruline oli üldse, et vahepeal oli epikus on ja siis seal oli ju põhimõtteliselt Hitmani seerial on olnud, ühel mängul on olnud kolm erinevat välja ainult, et seal oli üks tuli Square'i alt, üks tuli Warner'i alt mm-hmm. ja siis nüüd nad annavad ise seda välja mm-hmm. kellegi ja partnerluses vist, et see õiguste teema nagu on mingi, noh, ongi mm-hmm. mega keeruline. Ja siis samal ajal Square'il on veel see sniperi Hitman tulemus. Ja. Joh, ID ühesõnaga. Jah, ühesõnaga. Hitman 3 minu eelmise aasta top 3 mängudest teile oli ka siin. Kuhu ma panin ta? Leveli top 3 mäng ka, jah. Mm-hmm. Aga mõtlesin, kuhu ma isiklikult panin ta. Vist natukene alla poole, mingi viies äkki? Vaatame järgi. Oi. Veel midagi? Ma olen mänginud igasuguseid asju, ma olen mänginud neid Game Passi indikaid palju ja siis ma olen päris palju mänginud eelmine nädal või üleelmine nädal oli see Mul oli ka kolmas. No võt, Xboxi backwards compatible alla hindlus ja siis ma ossin need Ma unustasin siis osta Max Payne Ma unustasin Burnouti osta mm-hmm. See on küll halb, mm-hmm. aga ühesõnaga ma ossin Timesplittersid 2 ja 3 mm-hmm. ja ma alustasin, et noh, sellest on palju räägitud, enne, et räägitakse, et vist Timesplitters 4 äkki on tegemisel ja niimoodi enne. Ma ei ole kunagi neid mänginud, need on alati olnud konsooli eksklusiivid et noh, huvitav et ainult mingi 2 eurot või midagi sellest ka mm-hmm. ja siis hakkasin kahte mängima ja see on täiesti võimatu, ma ei suutnud rohkem kui mingisugune võibolla 20 minutit sest et seal on see GoldenEye juhtimissüsteem ehk siis vaatamine. No see ka selles, aga see on nagu niimoodi, et sa ei keera kui sa kangi keerad siis ühesõnaga vasakud kangi, paremat kangi ühesõnaga, ühte kangi neist ühte kangi neist, siis sa mitte ei liiguta ekraani, aga sa liigutad kõigepealt sihikut ekraani sees ja kui see jõuab nagu mingisuguse ekraani nagu nurgani, siis hakkab ekraan alles liikuma. Mm-hmm. See on siuke ja see oli täiesti võimalt, ma mõtlesin, et no nii, et kui nüüd siis see Timesplitters 3 on ka sama, siis on küll maha visatud raha, aga ei olnud. Ja Võtta, ma pean... kolm on ka väljas juba. Või nagu Ja, see on see, mis ta on fucking future perfect. Ja, just. Ja ma pean ütlema, et mul on mingi, ma ei tea, kolmandas levelis või midagi sükkest ja mul täiesti meeldib see, et see on veitsa nagu sükke huumoriga kirjutatud. Levelite disain on päris äge. Ta on üsna lihtne olnud siia maani küll, aga et ta jookseb selles backwards combatis nagu päris hästi, ta on widescreen ka ja kõiki nii. Mm-hmm. Et on üllatavalt fun on olnud need vanakooli FPS-id eriti konsooli peal on nagu siuke väga hit and miss et noh, kas ta on nagu üldse mängitav või midagi väärt täna peal või mitte et mida rohkem ma seda nüüd olen siin mänginud seda rohkem ma olen aru saanud et miks teda nii noh, kes mängisid, ma saan aru, et seal liiga hästi vist ei läinud, aga et oli siuke veits siuke cult hit nagu, mm-hmm. et seal on vist meetmik mäng ka, et local ja online, mm-hmm. et see võis mingi väärtus nagu olla päris suur, et just, et siuke veits nagu huumoriga nagu, et see, kes sellel ajal nagu tegi, et kõik üritsid mega tõsised olla, et see oli siis, kui Call of Duty hakkas tõusma ja need mm-hmm. just
et ma üritan edasi mängida, et kuidagi siiamaani tundub parem kui näiteks Black oli, mis oli ka Black oli tuus Black oli tuus. Toona oli ikka tuus. Aga üritan nüüd mängida. No jah, aga ma, siis sa ikka vaatasid, kurat, oi blää, ma lasen kõik õhku. See on seal EA selles Game Passi osas ka, et oli ma ei tea, kas sihtimises või midagi oli nagu nii off, et sihtimine oli seal halb. Et nagu hullult raske oli mängida, et nagu kas vastased oli ikka üks parajad bullet spongid, et sa nagu suhteliselt kohe nagu surma, ma ei saanud aru, mis see värk nagu oli sellel. Mäletan, ma sinna Blacki pärast isegi PS2-le selle 720p kaabli või mis ta oli. Komponeidi. Mm-hmm. Ja siis selgus, et see 720p jookseb väga halvasti. Sest ta jooksis nagu niisamagi väga... Pole ammu teinud neid sellised. aga vähemalt ta nägi ilus välja toona. No aga tõmba alla Game Passist ja koge uuesti seda. Siis kui EA mängud tulid sinna, siis ma korra pain peale, sest see Black oli üks mu lemmik mängi PSK peal kunagi. Aga siis ma sain aru, et see mäng ei ole hästi iganend. Ja seal isegi, kus juures selles Timesplitter siis oli võits Hitmani level, et siis sa vahetsid kostüüme ja siis sa said ringi seal levelis niimoodi, et vastasid ei pand sind tähele või ei hoolind rääksid suga ja tegid nalja ja siuke siis kuniks kirjast kõik pekki ja siis läks suureks tülistamiseks. Aga seal on ka nagu see, et seal, no, üks mingi loll missioon, mingi snaipri missioon, et seal kuski kaugele siis sa pead, noh, mis oli ühesõnaga, sul on mingi kaaslane, noh, tolle ajastu nagu teema, et kes sai nagu väga kergesti surma, kui sa seal ei teanud täpselt, et kust vastased tulevad ja mida, et kas sa pead granaadi viskama või tulistama ja nii edasi. Et kui sa said surma, siis kuna see on nüüd siis uute konsolide peal, siis see reload käib nii kiiresti, et ma kujutan ette, et see originaalis oleks seal, aga nüüd on siin, et game over, okei, vajutad nuppu ja siis okei, lähme uuesti. Et see ilmselt vähendab väga seda frustratsiooni, mis oleks võinud olla. Ja seal on näiteks nagu valikuliselt autoga juhtimise levelid tunduvad siuksed halomõjutused ja siis sul on siuke mingi asi käe küljes, saad nagu Half-Life'is manipuleerida asju, siuke mingi gravity värk ja täitsa kombineeris asju, mis tollel ajal olid populaarsed, aga nagu päris okeilt. Mm. Peaks proovima, mul on mõlemad plaadi peal olemas. Nii fancy enam. Shit. Fan. Täielik fan. Ma sain, et konsooliga ka sellist. Xboxist oli terve ports mänge. Selged pildid. Ma lisan enda Pokemoni kõrvale lubatud Unchartedi. Ma lõpetasin ära Uncharted 2. Hakkasin mängima Uncharted Nathan Drake Collectionit, siis puhkuselt tagasi tulles tuli siuke jungli feel peale, siis mõtlesin, et lähme kohe soojaga sinna peale. Plus siis nagu see mis ta on see, Legacy of Thieves ilmus PS5 peale sellega seoses. Aga kaks oli väga hea, välja arvatud siis see lõpulahing, see oli totaalne porno. Sa ei mäleta seda, mis seal lõpus sa oled kuskil spoilerid, sa oled kuskil järjekordses maha jäetud linnas leiad mingi iidse eluallik või midagi siukest ja siis mingi suur siuke sinine põlev lomp on keset tuba või noh nagu keset seda platsi, siis mingi puud ümber ja siis mingid väitsi natuke varemeid ja siis pead seal ringi ratast jooksma ühe tüübi eest põgenema, kes ajab siin taga pump püssiga ja siis sa samal ajal tulistad mingid kuridi siniseid paunasid tema, et ja need peavad olema tema kõrval, et need plahvataksid ja siis ta saab lõpuks haiget. Ma mäletan ainult esimese osa lõpubossi kui pask see oli ka pask ja aga teise oma ei olnud väga parem. Ma mäletan, et teine mulle nagu suures plaanis ikkagi väga meeldis. Jaa, teine oli väga hea. Aga ma mäletan sealt ainult seda rongi algus, kus ripud seal pealas pidi. Ja keskel juba. Ja siis ma mäletan seda, see oli üks pusle, kus sa olid seal kuskil maa all, keerutsid neid suured kujud olid, mis oli nagu päris lihtsalt see ruum oli nii äge, et seal oli veits selline Tomb Raideri feel, selline
ja rohkem ei mäleta. Kus juures, ma ka väga ei mäletanud, kui ma hakkasin teist mängima, mängisin esimese läbi ja siis ma mõtlesin, et ma mäletasin nagu väga, väga palju sellest mängust. Siis teist hakkasin mängima ja ma mõtlesin, et fuck, nagu ma tean, et ma olin siin rongi peal, onju, siis seal on keskel rongi peal see, kui see sõidab ja seal hüppan ringi, lõpus on need mingid kreedima suured tornid ja siis on snaiperid ja siis värgid tulevad. Ja siis mingi lumine plats on vahepeal, aga nagu see suur osa oli ikka siuke tühja maad. Ja seda osa ma mäletsin ka, mis oli kunagi demos, et seda demo mängisime hästi palju läbi. Aga kuidas kolm nüüd tundub? Kolm, ma mäletasin, et see on hullem, kui ta praegu tundub vähemalt. Ma olen mingi 40% äkki mänginud sellest kampaaniast läbi, selle salvestuse järgi. Ja ta on nagu siuke, ta on äge, ta näeb väga kena välja. Seal on muidugi need mingi tüütud kaklemisseksioonid sellepärast, et nad otsustasid, et hei, kolmas episood on see, kus on vaja mingid suuri pakse vendasid, kes näevad kõik ühesugused välja hevisid, aga keda sa pead nagu rusikatega elimineerima, siis on igakordlist. Okei, nüüd nagu dodgeid ja siis lööd natukene ja see võtame nagu nii palju aega, lihtsalt mul on kriidi automaat käes, miks ma ei või seda kasutada. Martin Mets on see, kes alati minu mõelest küsib, kui hakkad uut mängu mängima, et noh, kaugele mängisid, et kas hevideni juba jõudsid? Ja seal jõudis küll. Aga hea teistes olid ka. Teises osas olid mingid suured kriidima armor plate ja need kriidi minigunnid ja need olid ka üle tüütud. Aga no ma easin kõik läbi, ma ei viitsi, see ei ole selleks mõeldud, et mingit väljakutset esitada, lihtsalt tahan need läbi teha. See on okei. Aga jah, kolmas on nagu üllatavalt sõike mõnus. Iroonilis kombel mäletan ma selle kohta ka rohkem kui teise kohta. Ma ei tea, miks. Aga kus juures, minu jaoks oli üllatus see, et nüüd tuli see, mis oli siis, Thieves... Legacy of Thieves, jah. Mis on siis... Thief's End ja Lost Legacy. Jah, need nagu koos. Kuigi ma sain aru, et nendega vist on see boonus, et kui sul on PlayStation 5, sul on üks nendest olemas ja siis sa maksad kümpa, siis sa saad vist teise kaasa. Aga ma sain alguses aru, et see tuleb juba arvutile ka, et vaat, see pidi ju tulema. Mm-hmm. Et ma sain aru, et see juba kohe tuleb ka, aga selgub, et sellel ei ole veel kuupäeva isegi. Jah, mõtlevad. Aga kui ta tuleb, siis ta asub kindlasti osta, sest see neljas osa on kõige parem seeris. Ja God of War oli väga hea port, Rein on mänginud vist peaaegu läbi vist praeguseks ja täitsa kiidab, et tal on 3070 ka läpakas ja see jooksutab väga hästi seda. Ma mõtlesin, puhk seal oli ka Twitteri feed oli täis God of Wari, ma mõtlesin, kurret, nagu tahaks ka God of Wari mängida, siis tundub tuus. Sul on PlayStation 5 olemas. Jah, tõsi ta on. Ära mängi varsti tuleb Ragnarök ja siis nii, et selleks on... See, muidu on võhm väljas. God of War ja sõike, jälle. Akum. Seda küll, sest ta tundub väga seimi. Nagu kõik need Sony mängude järjed suht. Last of Us oli ka suht moorustes ei tegelikult. No mitte nee, nii väga, seal oli natukene ikka sellest teistsugust vaibi. Seal oli nii palju vähemalt parandatud, et mängitavus oli palju parem. See oli selline hüpe nagu Uncharted 1 ja 2. No, jah, et seal oli ikka korralik hüpe nagu selles kvaliteedis. Aga ma arvan, et ega see Zero Dawn Horizon või mis iganes ta oli see... Forbidden West, see tuleb suht sama. Aga ma arvan, mulle on just jäänud mulle, et see tundub huvitav minu jaoks, kui see esimene oli. Kas sa Twitteris oled näinud, et nad kasutavad täpselt sama animatsioon? Seda küll ei ole keegi ka teinud kunagi enne, aga et mulle on nagu natuke jäänud mulle, et see esimene oli hea idee, aga nagu veits rough, mulle ei saa ka kuski seal mingi suhteliselt alguses poolele, sest mul kõdugi see mängitavus ei olnud nagu, minu mõelest ei olnud äge. Et see maailm tundub nii palju huvitavam nüüd, et mul nagu huvi selle vastu, muidugi mul ei ole PlayStation 5 ja ma nüüd ometigi ei hakka PlayStation 4 peale seda mängida. Juu, nagu rõve! Kas tõesti ei ole? Ma mõtlesin, et sul PS5 ei ole. Sony ei kirjuta mulle. Vink. Mina võin öelda seda, et ma mängin seda. Aha.
sa ei, rohkem ei saa öelda. Rohkem ei saa öelda, ma kontrollisin just üle. Oota, aga see tuleb varsti välja. Ta jõuab veebruari kuus, jah. Kuskil veebruari lõpupoole äkki või? Ma kontrollin üle ta kohe. Veebruarist tuleb üldse. Ma arvan, et meil on olulisem mängida kõik koos Elden ringi. 18 veebruar on see kuupäev. Ei, ei ole mõtet. Elden ring oleb nagu mingi vanaema sõber. Elden. Elden ka tuleb sünnipäeval. Jah. Onu Elden. Põhimõtteliselt. Kas onu Elden ka tuleb? Ei, vajale. Sõbrapäeval saan rääkida Forbidden-mestist. Aga ma tean, et sa ei saa midagi öelda, aga sa võid kolm korda pilgutada. Kui see on parem kui esimene. Ma olen parem niimoodi, just käed ette. Aga mul on nagu natuke huvi selle vastu rohkem, kui see esimese vastu. Jah. Võt siis. Allan. Jah. Ma tean, et sa mängid vähemalt ühte mängu. Ma mängin, olen isegi kahte mängu. Kahte? Jah. Ma võtsin uuesti ette siukse mängu nagu Hotline Miami. Oplja. Kuna see Noclip tegi nendega, siis vahepeal põhimõtteliselt intervju või dokumentaali, ta oli pigem siuk intervju. See siuke postmortem nagu ja. Sellele seeriale siis. Jah, et see nagu ajendas siis uuesti mängima, sest tuli meeld, et fuck, see oli tegelikult päris hea mäng. Ma võtsin Switchi peal ette ja esimene osa on jätkuvalt. Nii nagu ma mäletan, et on väga hea mäng, ta on siia maani väga hea mäng. Mäletan, ma ostsin Switchi versiooni ja proovisin seda natuke, et see ei ole optimaalne viis selle mängimiseks. Kusjuures, miks ma Switchi selle versiooni ette võtsin, oli see, et ma hakkasin kõigepealt arvuti peal seda mängima. Sest mul oli meeles, et arvuti peal oli seda fucking hea hiire ja klavatuuriga mängida. Sittagi. Täpselt sama halb on seda mängida konsooli peal ja arvuti peal. Et selles suhtes see juhitavus ei ole seal jah, just kõige parem, aga kuna pult on kompaksem, siis on nagu kuidagi lihtsam harjuda sellega kui PC peal. Okei, okay. Äkki peaks siis uue võimaluse andma kunagi. Kui mahti. Mängid esimest ainult? Esimest hetkel, jah. Kahega mul on see, et kunagi ma ostsin ta PS3 peale ja siis ma sain aru, et kurat, aga teine osa ei ole üldse hea. No mitte ta ei ole hea, vaid ta oli nii raske lihtsalt, aga nad ise seal enda intervjus ütlesid ka, et nad tegid selle teise osa nagu palju raskema ja siis nad sain nagu aru, et nad vist tegid natukene liiga raske, sest minu mõelest üks dev isegi ütles, et ta ei ole vist siia maani teist osa ise läbi teinud. Hardiga. Ah, hardiga ei ole, okei. Okay. et see on päris head, et mängu, mida ise ka ei läbi ta ei suuda. Aga, läksin üle piiri. Aga jah, selles suhtes, et ma proovin esimese osa läbi teha ja siis ma tahaks kindlasti ka teisele osale uue võimaluse anda. See, et sinuga natuke rääkid vahepeal, et see muss on tõesti nagu seal hea. Ma just... Teise osa muss on väga hea. Mõlema. Teise osa meeldis. Ma isegi, kuna praegult on see Lunar seil, mis iganes, siis ma võtsin Steamist lihtsalt paari euroga need soundtrackid ka ära, sest see on hea. Sest minu mõelest Spotify vist korraliku nagu seda list ei olegi pandud. List ei ole, jah. See on sest see nii indi muss. Et... No jah, see on eri artistid ja siis nad peaksid kuidagi vist litsenseerima kuidagi selle. Seda ma ei tea, või noh, mõnes mõttes make sense, et tüübid panid selle soundtracki kokku ka niimoodi, et lihtsalt, et ma ei tea, mängisid ja siis üks mees lihtsalt käis sealt Bandcampist lihtsalt otsis ja SoundCloudist lihtsalt otsis, et mis oleks põnev nagu mingid indie artistid. Kui sõrrest need artistid on põhimõtteliselt kõik ongi SoundCloudi artistid. Moon oli see põhimõte. Moon oli, ja nüüd hakkas käima. Aga ei mõtlen, et see nagu mäng ise on hea, kui ka see soundtrack on suurepärane. Kusjuures ma hakkasin mõtlema, et tegelikult vist Hotline Miami oligi üks esimesi mänge, mis pani mind tõdema seda, et videomängudes on
see soundtrack on siuke, mida võiks nagu ka niisama kuulata. Ja mina mängisin seda kunagi esimest korda enda Mustamäe korteri köögis ja siis täpselt selle muuni taastal lihtsalt nõtlesin seal. Sest ma mäletan, et ma isegi vist siis, kui SoundCloudis sai kunagi MP3-sid veel alla, ma ei tea, kas nüüd saab... See sõltub, saad ise lubada. Sest igastas muuni need paar lugu, mis seal mängus olid, neid ma tõmbasin endale telefoni ja ma neid ikka... bussiga sõitis kogu aeg kuulasin, elu oli tore. No ei, Blin. Muusika telefonisse tõmbamine, iu. No siis see oli veel see aeg, kui vist Spotify Eestis ei olnud. Ja, ei, no ma tean, ma olen ise ka aastaid teinud seda. Ja oli tead. Aga teise mänguna jätkuvalt mängin Tokyo Mirage Sessionsit. Ja täitsa hea on selles suhtes, kui mul alguses oli siuke, et juu, see on nagu siuke... mingi siuke tiinekate mingi teema on seal, aga ei, ta läheb Idoli teema on lausa, et see Idoli teema, ja, et see nagu Eesti otsib superstaari põhimõtteliselt siuke field oli seal oi, Blin et siis nüüd on see nagu sellest, paremaks läinud sellest peaks nüüd video tegema, sest hea pealkiri on olemas mis, jah Eesti aga see mul ka üks mäng, mis mul on ka poolel jäänud, aga minu mõttes see on nagu hea, et kui sa Switchi peal persoonat ei saa mängida, siis see on päris hea selline säästu persoona, sest et no, on atluse mäng ja seal on see võitlussüsteem on põhimõtteliselt sama. Mm-hmm. Ta ongi mängi sama, lihtsalt UI on teine. Ja must see näge ja see feel on nagu äge tegelikult kogu see asi, et kui sa lähed sinna, noh, idee on ka sama, mis persoonast, nagu põhimõtteliselt sa lähed nagu sellise teise mingi alternatiiv maailma, kus kollid ja need on põhimõtteliselt su dungeon ja siis see story läks päris tiibiks päris kiirelt, et seal on nagu väga nagu dark side, et see, tegelikult see Jaapani see idolite teema tegelikult juba kui sa loed selle kohta, siis tegelikult nagu juba isenesest on nagu päris dark nagu seal, et kuidas need türukud ja kõik on nagu nende lepingute all seal nagu pooledi orjastatud sisuliselt, et väga, väga spooky no, on see plus see, kuidas nagu põhimõtteliselt sinu need managerid ja need sind nagu kohtlevad, et see on nagu viimane kõnds lihtsalt. Ei, ma räägin, et sa oled orjastatud nagu põhimõtteliselt seal, et kuidagi see mäng nagu lähebki nagu sellesse teemasse veid, et selles mõttes on see päris huvitav. Jaa. Ootad? Just. Aga ei, see mängitavus ja see on nagu kõik lahe ja pluss ongi see, et tal on nagu ma ei tea küll nagu kas nad tegid päriselt ka selle Fire Emblemi tüüpidega koos selle, aga seal on nagu nii räige see Fire Emblemi ja vaid on ka veel see trellid FE sealt tulebki jah, aga lihtsalt ma mõtlen, et seal nagu sellist nagu strateegilist või taktikalist nagu osa ei ole et mõtlengi, et mis seal on siis, et kas no, tegelaskujud või no siukest alatooniga sebimist ja seda on ka seal nagu Treehouse siis oli alatooniga sebimist no, seda on ju nendes persoonamängudes ka päris palju et, aga no vibe'id sobivad ilmselgelt no, jah, et kellele need JRPG JRPG'd sobivad siis tšeki see üle, see on minu vast Eestis olnud ka, karbi versioon on on täiesti Euronics, siis on isegi odavalt. Ta ei ole odav, ta on ikka täis ei, aga, 60 ei, aga mingil hetkel oli ta väga odav oli mingi 20 või 25 või 30 ka, et hoidki silm peal, see on hea meil. Praegu ta on 60 eurts Euronics siis, nii et peab hoidma silmi peal Wii U originaalidest mis jõudis Switch ma rääkisin ükskord Allanile ka et miks, et see mul on olemas ja põhjus, miks see on mul olemas, et ma kunagi täispea kossin selle endale. ja pole siia ma nüüd tööle pannud seda. Kui ütleme mingi purjus. Ei, switch oma. Purjus teen mingi maika ja vähel see õllepudel. Ai, jura, ma ostan selle mängu. ma samal õhtul selle satsiga ostsin selle Digimoni mängu ka switchi peal. Kas selle olete tööle pannud? Seda ma ei ole ka tööle pannud kordagi. Ja siis... kas sa hommikul mõtlesid ka, kuhu su raha katus? Ei, ma olin ikka... adusin, mida ma teen. Ja teine selline Buyer's Remorse oli siis, kui ma ostsin prototype mängud PS4 peale. Mingis oodu ka ma isegi kirjutsin esimesest prototypist digiarvustuse ja siis ma mäletan, ma olin lihtsalt, mul oli
see viimane lõpuboss ja siis see oli lihtsalt nagu nii värdjas ja ma pidin selle ära tegema, sest et mul oli vaja see nagu ära kirjutada lõpuni, ma pressin selle lõpuni ära ja siis ma tegin seda lõpubossi, ma ei tea, 3 või 4 tundi, et seal on kuidagi, see oli täiesti kitsal alal ja siis ta suhteliselt sai siin insta killida ja see ei jooksnud ka hästi, sest et noh, Xbox 360 aeg ja noh, nagu, see võitlesid nagu selle kaamera ja selle kõigega, mis seal kitsas seal mingi laeva peal vist oli see või kuidagi või seal sadamas või kuidagi. Ja siis ka nagu läks kuskil nurga taha ja siis ei näinud nagu, mis aga lõpuks tegin ära ja selle peale ma ei ole kunagi prototype 2 mänginud. Aga ma ei ole mõtlen selle peale ühtegi prototype. Mulle esimene, kus selles meeldis. Ma ostsin selle, ei, me vahetasime vist mänge. Ma sain promokoop ja sain sinu käest Xboxi peale. Äkki see oligi, et mul oli nii kopees, et ma annan selle sulle. Võib-olla tõesti. Aga ma ei mänginud selle lõpuni muidugi, aga mulle meeldis see nii-öelda see stressileevendus element, et sul on mingi selline superpowered vend ja siis lihtsalt lähed lahmid mingi tüüpe New Yorki peal. Plus siis, kui see oli suhteliselt algus, kui ma Xbox 360 sain, et mul oli nagu senimaani need esimese Xboxi ja PS2 elamused ja siis vaatad seda graafikat seal ja siis mõtled, oi blää. Seal oli see avatud maailm, oli isegi päris äge, sa said, seal oli seda vertikaalsust, et sa said ronida nende majade otsa. Joosta ja. Et ta oli nagu esimene Crackdown või midagi sellest. Ma mängisingi vist suht samal ajal seda prototype ja Crackdowni, et see lugu ja see oli jumala suva, aga nagu see gameplay väljaspool missioon oli väga tuus. Kes ta tegi üldse? See oli mingi Activision? Nende alt... Ei, mingi stuudio, mis tegi hiljem, tegi midagi... Mitte midagi teinud. Prototype 2 tegi. Kohe vaatame. Radical Entertainment. Jah. Published by Activision. Ja Radical, nende mängudes, nii, Games Developed, mis meil on siis kõige siuksemad huvitavad. Oota. Kas tegid selle Hulki mängu vist ja siis... Pebes Kids. Mis asi? Pebes Kids, SNESi peal. Neil on siuksed päris huvitavaid asju vanastajast küll, jah. Aga enn peale seda Hulki tegid nad ja siis Simpsons Hit and Run hästi palju CSI mänge ja Valimad. Support lõpetasid sellega, et supportisid Destinyt aga see on nüüd Microsofti studio siis loodetavasti et Microsoft saab uue prototype teha nad tegid ju 2 Hulki mängu. Üks oli lihtsalt Hulk ja teine oli The Incredible Hulk Ultimate Destruction. See Ultimate Destruction vist on see, mida kõik kiidavad tagantärgi. Aga mängi ka Tokyo Mirage, see on tore mäng. Selge, need olid mängud. Aga Misteriga ei olegi midagi mänginud viimasel ajal? Nii palju, et ma proovisin lihtsalt paari mängu korra üle Retronassi tööle panna. Eks siis tegin üle võrgu ketta, mis siis on Misteri küljes. Ma olen seal nüüd panud vanu arvuteid, vanu Jaapani arvuteid tööle. No nii. See X68000 ja siis PC88 ja siis selle PC88 ma panin spetsiaalselt. Selle pärast tööle, et mängida seda Super Mario Specialit, mis on ametlik Hudsoni PC conversion esimesest Mariost, mis nad tegid täiesti ringi, sest et noh, see riistvara tegelikult ei suutnud jooksuda, näiteks scrollimist või midagi, et see on nagu ekraanipõhine Mario. Ja see level design on siuke, et sul lihtsalt, noh, hüppad kuskile järgmisse ekraani ja siis kui see ekraan nagu jõuab sul ette, noh, siis sa näed, mis seal toimub või ei toimu. Ma kujutan ette, kuidas sa vanasti mängisid seda, see lihtsalt katseeksitusmeetod, sa hüppasid, sa joonistasid endale kuhugi ruudulise paperi peal, nii siin selle koha peal on see. Ja seal mängib taustal ka siis Mario Team, aga seal on üks noot on valesti, mis on eriti, see on nii värdes, et kuidas saab teha ja seal on mõned teised vastased võrreldes originaal Marioga, näiteks see Hudsoni logo, see
mesilase moodi või mis oli selle. Ühesõnaga, Jeff Gerstmann tegi kunagi läbimängu sellele nagu emulaatori peal, siis see tundus väga lõbus ja nüüd ma proovisin, see vist jookseb paremini kui see nagu isegi võimsa softi emulatsiooniga jookseb, nii et ta on kindlasti paremini mängitav siin misteri peal, nii et kus juures isegi Commodore 64 peal oli see Shadow of the Beast isegi see jookseb misteri peal palju paremini kui originaalriistvara peal. Aa, niimoodi päris. Ja. Aga ja siis X68000 peal siis, mis pidi olema ka softiga hästi raskesti emuleeritud, see mingi see masin ise, see füüsiline näeb väga tuus välja, see mingi jõhker torn ja siis seal on originaal Castlevania variant näiteks ja hästi palju mingid arkaadiporte ja see Castlevania näeb hullult hea välja ja põhimõtteliselt, et läks põhimõtteliselt kuni TurboGrafiks siin nagu kaks generatsiooni läks aega enne kui Castlevania jõudis uuesti, et põhimõtteliselt kui sa paned selle ja Symphony of the Nighti nagu kõrvale või kõrvuti, siis sa saad aru, see ei ole nagu nii kaugel, aga see vahepealt sporditi siis see 68000 versioon nagu siis Nessi peale ja siis seal see läks edasi elanud mingit opis oma elu nagu võrreldes sellega, et see on päris huvitav. Jah, nüüd selle screenshoti, mis sa mulle saatsid, see oli ka siuke, et ma olin kurat, ma isegi vist tahaks seda mängida, see ja, on see, väga hea väljus. Ja selle mängitavus kuidugi on nii palju sujuvam ka, kui see Nessi versioon, et põhimõtteliselt sul on ikki mitte delay, aga lihtsalt on nagu siuke aeglane, et see on nagu palju kiirem, mis see on tuus. See vist päris siukses versioonis ei olegi nagu uuesti ilmunud ka kuskil minu teada. Aga võib-olla mäksin. Jätkuvalt on isegi see Mega Drive'i ROM sellest Mortal Kombatist, Mortal Kombat Arcade'ist on sinna misteri peale panemat. Ma seda ka mängisin, see on päris äge, et mingi tüüpid võtsid siis põhimõtteliselt Mortal Kombati Mega Drive'i versiooni ja siis võtsid selle Arcade'i versiooni ja siis kõik need asjad, mis olid Arcade'i versioonist või tähendab siis Mega Drive versioonist nagu puudu, siis tõid üle, et seal on heliefektid, siis nad joonistasid kõik spraidi ringi suuremaks, seal oli mingi karakter, mis nad tõid veel tagasi. Ühesõnaga, ma veits mängisin seda ja see oli väga äge. Seda oleks äge proovida nagu mitmekesti, et palju see esimest Mortal Kombatit viitsid üksinda nagu mängida kellegi või nagu või niisama. Aga kellegiga koos oleks selleks päris äge tegelikult proovida. Et selle leiab päris kergesti internetist, kui keegi viitsi põtsida. Mõtlen seda, et romhacks.net vist. Misteriga võiks olla online play ka kuidagi tulla kaasa, aga seda vist on hetke veel palju seda ilmselt kõigi läbi, et siis pead connectima läbi Raspberry Pi, siis võib-olla kuidagi niimoodi saab. Ma ei tea. Samas, ilma lägita on see võimatu nagu selles mõttes. Aga samas, nagu ma postisin, siis see retro archi tuleb vist see online play osa sisse. No, seda on praegu, seda on juba enne ka tehtud mingite teiste emulaatoritega ja see põhimõtteliselt töötab juba aga ma arvan, et enne tulevad retro archist need retro achievementid sinna, kui see on päris naljakas süsteem ka, et tüübid on teinud nagu iga mängu jaoks mingi jõhkrad nagu need, et oma konto ja siis sa saad seal punkte koguda. See natuke nagu annab, siis viitsiks võib-olla Mortal Kombatit mängida esimest nagu üksinda, kui sa saad achievement'e selle eest vähemalt midagi ette näidata. Aga seda veel ei ole misteri peal. Nüüd tulid kõik need filtrid, nüüd on presetid, et sa saad panna, et näe välja nagu Sony PVM. Ma paneme ise kõik need asjad sinna, et mis kus juures Turtlesi arkeidi jätkuvalt ootan? Mis tegemisel see saanud? Ei, see on, need Konami chipid on tegemisele, see peaks varsti vist jõudma. Ja kui see jõuab, siis tuleb see Simpsonit. Ja PlayStation 1. Ja kõik need jõuavad kohe varsti. Võt siis, Henri ole hea märgi see viimane vestlus, misteri minutid. Enne veel kui muudest juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, juurde pääsu mustale saatele, tulete meelde, et peaks uue episoodi üles panema. Sellele nupul on juba vajutunud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Juss ja Donisium. Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes sa märkisid viimase vestluse misteri minutiteks.
level1.ee, sealt võite leida päris mitu uut artiklit, eelkõige on nende autoritseks Leho, kes siis kirjutas Hydrophobia Prophecyst ja Deep Black Reloadedist, pani need oma vahel vastamisi, sest need on veealused mängud kohati. Ja siis mängis ta ka Euroopa sidescrollerite järgesid ja uustöötlusi. Kas ta mängis Hydrophobiat sellepärast, et... Et see on nüüd seal Xboxi Games with Goldis või? Ei, ta on PC vend ikka ju, läbi ja lõhki. Ma ei tea, ma ei mäleta, kuidas ta siin jõudis. Me just rääksime Hydrophobiast Discordis päris. Ja siis ma avastasin ka, et ta on mänginud seda. Et see oli sõike hea juhtum. Ja siis veel ütlen, Sten käis meie, mitte nüüd saates päris, aga me tegime Steniga sellest Windjammers 2 tegime video, ja. Mis on puhata mängida YouTube kanal. Misigi reklaamisin ta eelmisel nädalal. No, YouTube.com/kalkris level1.ee, sealt võite leida level 1 aastamäng 2021 episood 3. Esimese mängu striimi ja ma ei tea, kas kaks ka jõuab, sellega oli väike tehniline error. Andri pidi lahendama seal mingi, välja mõtlema mingi süsteemi, aga päris huvitav sõike hüppe ja huvitav vahe juhtume üldse selle teemaga. Ja siis puhata mängida kanalil nagu Reinhardt's Windjammers jätkuvalt. Peaks seda mängima. Seda peaks jah, mängima rohkem nagu koos, et see üksinda ikkagi on nagu natuke grindiks läheb see. Päris raske on see. Üksi, easy on see väga raske. Üksi teed sooja. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Veebruar, retsku, 4. veebruar Dying Light 2, PC, Playstationid, Xboxid. Ma ei usu enne, kui see väljas päriselt on. Sinna on ainult paar päeva aega. Täpsemalt reedel, homme, kui saada välja ilmub siis homme. 8. veebruar, Sifu, PC ja Playstationid ja Oli World, PC, Playstationid ja Xboxid. Seda ma täitsa ootan. Mis tuvatsin Oli... Oli Wordi üks külalistegelastest on Danny Trejo. Okei. 9. veebruar diplomas siis Not an Option Steam Early Access PC. Ja 10. veebruar Crossfire X Xboxid. Kõik Kingdom Heartsid Switchi peal pilveversioonid. Digital Foundry või keegi vaatas neid mingit, vist juba saab neid demoversioone proovida, niisugust, et väga halb on. Miks sa peaksid üldse cloud-versiooni mängima Switchi peal? 90 euro eest. Jah, miks sa peaksid tahtma maksta sellest nii palju. Age of Eternity, Playstationid, Xboxid ja Grapple Dog PC Switch. 10. veebruar. Need on mängud, mis ilmavad vahepeal. Kingdom Heartsidiga on selline tunne, et nad kuulutasid välja, hakkasid seda arendama ja siis vaatasid, et paneme pilve, poogin. Kontroll oli lahe, nagu selles mõttes seda oli tuus vaadata see Switchi peal, kuidas ta jooksis kõik üle ja mii vitsi. No kontroll oli hea pigem see, et... Et see jookseb Switchi peal. Ja. Aga üldiselt Hitman ja mis nüüd kõik seal läbi pilve on, et milleks? Põhimõtteliselt mängitav, aga nagu... Ma ei saa küll soovitada, et keegi maksaks 30 või 40 eurot nagu selle eest, et kui see oleks mingisugune... Rendiga... Jah, et kui see oleks mingi service, et sa maksad viieka või midagi sellest kuus, et sa saad kõiki neid mängida. Noh, kui see paremat ei ole, siis noh, mis teha, et noh, saad selle enam vähem kogemusega. Pange see kuredi cloud mängud Nintendo Switch Online Expansion Pack 2 näiteks. Täpselt. See oleks palju parem deal. Rääkida stiilidest, uudised, järjekordne deal on laual, Sony ostab Bungie ära, 3,6 miljardit. Nii vähe. Ja eriti nutune. Tundub nii nutune, jah, pärast seda. Ma mõtlesin, mingi vaesed on. Jah, jaanuri kuus üldse Take Two, siis Singa mingi 12 midagi miljardit, siis Microsoft tuli enda 70 Activisionit, ostab nüüd Sonylist. No... 3,6. Aga sellega nüüd on see vaja selgeks teha, et see ei olnud kindlasti reaktsioon nagu selle Activisionile, et see on nagu pikem deal olnud, et nad vist on mingi pool aastat või rohkem nagu seda siin silunud ja üritanud saada, aga minu mõelest see on ikkagi nagu veider, sest et mis, noh okei, Destiny siiamaani on üsna
okeilt mängitav, et see on, ma vaatasin, mulle tuli endale ka üllatus, et vaat, et see on 5 aastat vana mäng. Mm. See tuli 2017. See on, jah. Me tegime üks Tenniga video sellest, kui ma õigesti mäletan. Või tea, ma kulutasin sinna väga palju aega. Või Sten, kes vähemalt saates rääkimas. Võibolla saates. Ma olen igates Destiny videoid mitu tükki. Ja selles mõttes, et isegi praegu iga päev on keskmiselt, ma ei tea, mingi 50 000 mängijat või midagi sõikast. Aga see ei ole samas ju nagu nii edukas. Ei, aga see on okei. See on 5 aastat vana mäng, nagu, et see ei ole, ta ei ole päris nagu Battle Royale või ta ei ole nii sõike kosmetsipõhine nagu shooter ja nii edasi, et see on ikkagi nagu... Destiny 2 videos käisin, jah. Mm-hmm, no võt. Aga ühesõnaga... Aga mis Bungil veel on, on ju? Et tavaliselt nagu nende kõige, et see üks asi ei tavaliselt ei ole see, miks ostatakse ära, sest et seal peab tavaliselt midagi veel olema. Et kas neil on midagi, otseselt kunagi oli see mingi kohtu keisiga, oli mingi leke, mis neil Activisioniga oli, kuna nad ära sealt välja murtsid. Et... See on teilist hästi palju Destinyid pidid tegema. Jah, aga neil oli minu mõelest mingisugune teine projekt oli ka veel seal, et kas kuidagi... No isegi Destiny 3, et noh, aeg ju nagu põhimõtteliselt oleks Destiny 3. Halo. Seda neil ei ole. Aga Marathon, millest Halo vaata nagu välja kasvas, et see vist just kui teoreetiliselt peaks olema nende oma. Destiny, või pavandust Destiny, Bungie Wikipedia's Games Developed nimekiri 1990. Krop! Is an Operation Desert Storm, Minotaur, The Labyrinths of Crete. Pathways into Darkness. Kas Bungie mitte Marathon. Olen kunagi see, kes Macile tegi mängi? Need olid kõik Maci mängud praegu. Marathon, Marathon 2, Turandal, Marathon Infinity, Myth, The Fallen Lords, Myth 2, Soulblighter, Myth Oni. Myth oli päris pop vist mingi hetki. See Oni oli näljakas Ghost in the Shelli rip-off Gamecube peal vist. Ja siis Halo ja Destiny. Aga... Nad olid jah Maci arendaja originaalis ja tegelikult Halo pidi ka olema Maci eksklusiiv originaalis enne kui Microsoft siis selle ära ostis, aga keegi ütles päris hästi, et noh, et ilmselt see nagu päris niimoodi ei olnud mõeldud, aga see on küll veits, et noh, nagu Sony tahaks näidata, et jõu, et ma teidin su endist abikaasa. Põhimõtteliselt küll, jah. Noh, selles suhtes nüüd on ju see, et kuna ta oli Activisioni all ka, et siis on nagu XIX või kuidagi. Nüüd oli mingi selline publishing deal, nüüd olid ikka enam-vähem sellise. Aga... Päris uudiselt. See on pigem nagu selline swingers club, et nagu ma panen sinu oma, sa panen minu oma. Aga et ilmselt see tagamaid nagu midagi on, et kas siis, kas võibolla neil on nagu seda, noh, see on mingi serveri tehnoloogiat, mida ta või on Sonyl mingi oma plaan, mingisuguse online mingi seeriaga nagu, et selles mõttes, et... No meil vestluses Margus rääkis seda, et võibolla Expanded Universe, et see Sony saab teha sarju ja filme ja kasutada neid seda frantsiisi mõja Ja, aga samas on see ikkagi nagu... Aga nii, see on Destiny, jah. See on nii suhteliselt selline tühi asi. No mida need raamatud tegelikult on kusjuures päris huvitavad? No aga jah, vaata kui kaua oleks aega, et see Halo seriaal jõuaks nagu kuskile. Kusjuures see Halo, kus sa vaatasid seda trailerit? Ma vaatasin seda Cortana pilti, ma ütlesin ei. See nägi välja nagu, et väga high-end sci-fi original, et seal on kuidagi mingi see... Mingi väga spetsiifiline, väga eemale tõukav look on nagu selline... Liiga... Kas sa Halo Nightfalli oled näinud? Ei ole. Kas see on parem või halvem näeb välja? Milline see Nightfall oli? See, mis Halo 5-ga kaasa tuli vist. Kas ma pidin seda vaatama, et Halo 5-st aru saada? Vist. Siis sellepärast ma ei saanudki Halo 5-st aru. Ühesõnaga, see on räigelt halb. Ja seal on mingid Halo filmid on veel, need on nii halvad lihtsalt. Ja. Kõige parem Halo, selline real world asi vist oli see ODST... oli Halo 3 reklaam, mis oli kas äkki 7 minutit pikk, et see oli mingisugune tehtud selline suur battle, nagu päris selline füüsiline laua peale ja siis kaamera sõitis sealt nagu läbi. Ja siis, Til 3 vist. Ja siis kaks vana meest vaatsid umbes, et noh, meie siis sõdisime seal. Kus juures tegelikult, kui nad teeks Destiny nagu mingi sarja või filmi sellises võtmes, nagu nad tegid kunagi Destinyle neid promo videosid, kui sa oled näinud. Need on väga hästi tehtud. No ühesõnaga, et point on selles, et lihtsalt, et seal peab minu mõelest olema midagi rohkem kui lihtsalt Destiny, kas siis teki osa, mingi asi, mida nad planeerivad,
või kuskil seal nagu ajalooliselt mingi värk, sest et ma ei usu, nad niisama nagu... God of Waril on arendajaid vaja. Jah. Aga selle peale muidugi Bungie siis ütles, et me oleme edaspidi ka multiplat arendaja, et me ei lähe eksklusiivseks, et me oleme täiesti, töötame edasi, kuigi Sony ostab meid ära, siis me töötame täiesti eraldi siis üksusena ja et, et noh, see meie nagu igapäeva tööd nagu, üldiselt nagu eriti ei tohiks mõjutada. Good for them, I guess. Ja samas ma lihtsalt juba hakkan nagu nägema, et see mingi hetk nagu tekib probleemiks, et lihtsalt nagu mõlemad suured kompanid hakkavadki võidu teisi ära ostma nagu milleks. No see juba praegu nagu käib, no eks see... No mõtlen, et nagu vanasti oli console wars, siis nüüd on buying wars. No täpselt see sama asi töötab ju tegelikult filmi ja selles industris ja me oleme näinud, milleni see läheb, et seal on nagu ainult mingit Marvelit teis põhimõtteliselt terve kino nagu selles mõttes või tele, et ja kui sa oled mingi keskmise suurusega arendaja või filmitegija, siis sul on väga raske sealt sellest suurest nagu sellest massist ennast kuidagi nagu välja suurda. Mõtlen, et see nagu kõige hullem, mis ilmselt juhtub, ongi see, et nii-öelda loovus tapetakse ära ja see no, nagu unikaalsus mängudel. No ütleme, et võibolla positiivses võtmes, et noh, nagu võibolla mänguarendus on, ongi nagu natuke teistmoodi, et siis see annab nagu rohkem võimalusi, et sul on, näed, et sa nagu Microsoft on siin lubanud, et sa saad rahulikumalt teha ja nokitseda mingid asja, et nad väga palju nagu ise ei sekku nagu sinna stuudios töösse vist ja nii edasi, et aga noh, see on alati, see on nii kaua, kuni see on hästi, see on kõik hästi, aga siis tuleb ükskord see mingi järjekordne Bobby Kotick Vol 2 või midagi siukest nagu ja kes lõhub ära selle ilusa idülli nagu seal on ju, et see võib iga hetk juhtuda, kui sul on nii palju stuudios, et ei, et meil on üks populaarne asi ja teie hakkate tootma asju nüüd selle populaarse selle asja alla, et see Call of Duty support studio ja nii läheb, et unustage ära oma Tony Hawk. See on jah, päris nukker. Aga noh, samas pluss on see, et vähemalt Xboxil Phil Spencer on mingi visiooniga tüüp. Ei no, ta on, ei, ta on, Phil Spencer on väga hea nagu flow leidnud seal praegu minu mõelest Microsofti mängunduse osa jaoks ja nii edasi ja noh, aga lihtsalt, et see ei saa lõputult kesta, et, seal, et mis see 3 aasta pärast on, võibolla nagu 3 aasta pärast on keegi teine seal või 5 aasta pärast on ja mida ta toob, et see saab alati saab hullemaks minna nagu selles mõttes. Ei, seda kindlasti. Alati saab paremaks minna, aga tihti peale läheb hoopis hullemaks selle peale. Et selles suhtes mul ei ole selle vastu midagi, et no tore on, et nad selle Bungie ära ostsid, aga samas no. Bungie ajaloost on nagu näha, et neil ei toimi suur korporatsioonidega see koostöö. No Microsoftiga ei töötanud, Activisioniga ei töötanud, vaevalt, et Sonyga ka see töötab. Nojah, sellepärast ma nägingi, et võibolla seal on mingisugune täiesti teine deal kuidagi taga, et mingisugune hoopis teine põhjus, mida me ei näe, võibolla me ei saagi nagu teada, et mis on kuidagi mingi backend nagu värk nagu, et miks see on oluline nende jaoks või miks nad tahavad seda teha, et ma ei usu, et Sony lihtsalt niisama, et no ma ei tea, et jätame kõik niisama, et las nad annavad igal platformil seda Destinyt edaspidi ka välja ja arendavad ja me ei puutu sellesse, aga me lihtsalt ostame nad ära. Saame natukene raha juurde tagasi. No. Waste money to spend money to get money. Raha peab ringi käima. Raha peab liikuma. Väidetavalt ei ole see ainuke suur Sony uudis, mida me lähiajal kuuleme. Jah, aga... Palun ei. Et neid stuudioid pidi veel olema, mida Sony jahib siin, aga ma ei tea, noh, siukseid väikseid on muidugi palju, keda saaks osta, eks ole, aga... No millegi pärast kardan, et äkki nad sihivad Square Enixit või Capcomi? No jah, need teised Jaapani stuudiod oleks nagu loogiline ja tegelikult on ju, noh, Konami see mängu osa, aga ma arvan, et nad ei ole väga huvitatud sellest, et noh, neil on see oma nagu business seal Pachinkodega ja muude kasiinomängudega ja tegelikult nad on selles teemas nagu, et nad väga selles mängunduses ei orienteerugi, aga ma ei usu, et nad on nõus lihtsalt niisama nagu oma mängu osa sealt maha müüma. Aga noh, Ubisoft oli seal mingi... Jumalaist, palun. ja siis, aga noh, ma ei usu, Sony ei lähe nii suurte kalale enam. Ma arvan, et neil on mingid väiksed mingid stuudiod, kes on teinud midagi, mis on performinud hästi PlayStationi peal ja võibolla siis noh, nagu lendavad sinna. Kas neil on mõni selline stuudio järgi, kes on teinud nende first party asju ja ei ole veel nendel?
Kohe niimoodi ei meenu, kindlasti on. Need mingid väiksemaid, kes on teinud need, see Q Games ja noh, kes need Pixel Junkie asju ja kõiki nagu neid tegid ja noh, sellised indikaid nagu väikseid on, on päris mitu. Samas mingi artikkel vahepeal jäi silma, et Sony võib-olla tahab siis rohkem indi peale nagu rõhuda. Aga samas ma ei tea, aga see indi on nagu selline... See ei tundu üldse Sony MO. Ja pigem oleks nagu Xbox'e, kus... Ainus, kus nad indile rõhused oli Vita. Sest need olid ainus, mis selle elu sõitsid veel. Aga no mingid... Siia maani hoiavad. Ja. Mingid kõlakad on ka, et PlayStation 3 ja 4 mängud võib-olla ikkagi kuidagi pidi jõuavad uuesti sinna PlayStation 5 peale ja niimoodi. Mm-hmm. Et... noh, Sony peab midagi nagu natuke nagu tegema, et kuidagi neil ei ole praegu üldse eksklusiividega, vaata see aasta, kus sa mõtled, et mis on tulemas, et noh, ainuke esimese on õhus on võibolla see Last of Us'i mitmik mäng, mis kuulutati tegelikult välja, siis kui Last of Us 2 välja tuli ja sellest ei ole mitte midagi kuulda olnud pärast seda. Ja, nad kuulutasid välja seda. Ja noh, see pidi tulema alguses koos sellega, siis nad ütlesid, et tuleb hiljem ja siis nüüd jumal teab millal. Ja siis on Ragnarok ja siis Horizon ja ega nagu rohkem ei ole tegelikult. Gran Turismo 7. No tõsi. Aga see Gran Turismo ma ütleks, et on siuke nišikas ikka nagu suht koht tänapäeval. Et, kõik ei ole automängu fännid. Ja suur tõenäosus on, et Horizon ja siis see God of War ikka ei mingi hetki jõuad ka arvutile nagu. Et, Down the line aastad hiljem. Jah. Aga jah, Sony kohta ei oska rohkem või noh, ei oska nagu spekuleerida väga, et kes see võiks olla, keda nad sealt võtavad. Siis on. Küll aga ei pea spekuleerima seda, kas nad ostavad Wordly ära, sellepärast, et seda tegi New York Times. Ma ei tea, kes see on hea või halb. Seitsmekohalise summa eest Josh Wordly käest, kelle leiutis see on. Kes ei tea, tegemist on lõbusa sõnamänguga, millest praeguseks on kaks erinevat eestikeelselt. Kolm lausa. Jah, me leidsin täna, mis oli uudis.netist vist, neil oli ka enda eestikeelne versioon. Ja siis on soomekeelne versioon, mida ma olen mõned teinud ja siis on ka Lüüdul, mis on roppude sõnadega inglisekeelne. Mm-hmm. See on tore, et on nagu piisavalt sõike, aga siis kui ikka ei tule vahest nagu mõnikalt sõike, istuse vaatad. See ei ole võimalik. Kas ma olen debiil? Kas ma olen idioot? Siukeste tähtedega ei anna moodustada ühtegi sõna. Ja siis sa vägistad sinna nii palju, et mingi parglil, see ei ole ju sõna, aga äkki on. Ja siis vaatad, kusjuures mina lähen lihtsalt olengi hakanud lampi mingi panema sõnu tähti järjest ja siis vaatan, mis tuleb. Siis ühe korra oligi see, et mingi lahend ja ma sain niimoodi, et ma paningi täiesti suvaliselt. Vaatsin, et enam vähem nagu hääldatav sõna. See oligi õige sõna, see ma ei siuke. Eestikeelsetega on eriti veel vahest, et mis asja seda? Okei, kui sa hääldad nagu niimoodi, siis jah, õige see on nüüd sees. Sõnuriga ma sain aru, et ma ei oska eestikeelt. Aga kes siis ei tea, siis selle originaali tegelikult see tagamaad on siuksed, et Josh Wardle tegi oma naisele lihtsalt nagu siukse lõbusa sõnamängu üllatusena, et oleks iga päev midagi mängida ja ta ei tahtnud raha, seal ei olnud reklaami, see lihtsalt läks nagu vairaliks ja läks sai väga popiks. Yeah. Nii et hea talle, et tegi lihtsalt lõbus asja ja siis sellel läks... Korralik payday, jah. See on päris hea. Aga mida New York Times sellega edasi teeb, seda ei tea. Yeah. Öeldi, et esialgu jääb see tasuta versioon, aga tõenäoliselt ikka mingil hetkel ta lükatakse sinna maksumüüri taha, nagu New York Times surub päris palju enda seda digipaketti. Kes ei tea, siis tegelikult ka New York Times on väga tuntud oma selle ristsõna poolest ja siis, et seal on vist igapäevane ristsõna ja siis see nädalavahetuse ristsõna on eriti kirves. See Chris, ütle nüüd, Idle Thumbsist Chris ühesõnaga lahendas seda Twitchis vahepeal siin igapäevaselt. Jah, cool. Esimeda streamida. Mm-hmm. Hakkame Wordlit streamima. Jah,
siis teed selle ühe ära ja siis that's about it, homme jälle. Mida me senikava teeme. Õnneks on neid versioone nii palju, et saad mingi tunnikas ära täita võibolla, hästi aeglaselt mõtled. Ja. Kui jääd kinni, siis saad no, isegi rohkem. Igapäevaselt world recordid teha. Ja lõppu siis kohustuslik NFT-de vihkamisnurgake. Team 17 ütles, et nemad lasevad mis mingi Wormsi NFT välja. NFT-d, jah. Ja siis üks partner ütles, et ei, rõve. Peaaegu kõik ütles, et Playtonic ja kõik ütles, et me ei ole sellega seotud, me ei lase oma mängudesse seda panna ja selleks järjest, et kõik need... Ah, ja siin tuleb rohkem neid juba. Kõik need stuudiod, kes ei ole otseselt Team 17, ütles, et jah, me ei teanud sellest midagi. SMG, Agrograb. Navigante. Sõnaga, no fucking thanks. Ja Troy Baker ütles ka, sorry. See oli veel eriti sääd. Sõike, oh, teil oli õigus, sorry, ma ütlesin, et ei saa aru sellest. Sorry, et mõtlesin hate or create. Joh, Heidi. Ei ole vaja. Aga, mida on vaja? Teha, uudist said läbi, teha üks turniir, maha pidada. Täna on neljapäev, täna õhtul juba Peetris esimene Eesti Laulu poolfinaal. Oi jumal. Kätt on juba see õnnis aeg. Kui minema saadet tegema, ma kajuks ei näe seda algust vist. Meie täna teeme selgeks, milline neist poolfinalistidest mõlema saate peale kokku on kõige parem. Viskasin lihtsalt Chalongesse need asjad, siis hakkame hääletama. Ma pean ütlema sulle, et ma ei mäleta, ma vaatsin kõik need eelvoorud ära, ma olen kõik need lugused kuulnud, nad on igal pool kogu aeg, kui ma satun ETV peale, siis nad on kas televisioonist või sellest. Ma mäletan ainult selle Black Velveti lugu. Sandra. Ja. Sandra. Ja siis mõtlen, kas see on mingi veel lugu, mida ma mäletan sealt. Kindlasti Evelin Samueli lugu. Ei. Waterfall. Ei. Me ei taha seda mäletada. Oi, blin. Ja nüüd, kui sa täna meelde tuled, siis jah, Alabama Watch Dogsi lugu tõesti meenutab seda Royal Bloodi. Väga üks ühele rip-off. See hetkel nüüd on meeles, aga rohkem sa pead ümisema mulle igat lugu ja siis hindame selle. Kas sa võid lasta, aga ei, siis tuleb see... Ei, siis tuleb copyright strike. Ühesõnaga, rääkige millestki mul läks natukene kustusid osalt inimestele. Ei ole hullu, selles suhtes poolfinalistid on kõik unustatavad ja kustutatavad. Minu meelest seal üldse roobiti juba ära see täieliku võitja lugu, mis oli see... Näete, kes need esitajad olid enam, aga see, mis... See Vakin ja... Ei, need on sees. Selline jõuame sinna. See Max Key lugu oli igat pidi. Puhas Eurovisiooni nagu see, et täpselt niimoodi peab olema. See siuke võiks olla, selle läheks seal hästi, aga Eesti inimene ei saa aru. Vaja mingit Vakinit hääletada. Või mingit teisi... Sevu. Kiirnuudli soenguid seal, nagu selles mõttes, et nagu täiesti... See oli see teema... See Vaakini lugu nägin televisioonis ja ma pean tunnistama, et mu kogu päev oli rikutud. See on rõve selline earworm, ta jääb nagu kummitama, sest on hästi lihtne. Ma ei mäleta. Sest seal on kolm sõna. Ja räägi, mis nüüd saab. Räägi, mis nüüd saab. See Soome tüübi lugu oli ka päris okei. Jüri saab laksuta, jah. See oli täitsa selline tempo. See on päris cool, see on hoopis teistmoodi selline hip-hop, mida Eestis ei tehta. Ta on väga selline Soome hip-hopi vaimega tõesti. Obviously, sest noh, reasons, mis ta on Soome räppi teinud hästi palju. See on nagu rikitik big band ja julgine sana. Siis oli ju see ka veel see Ott Lepland. Jah. Oma uuega. Jah, oma uue vanaga. Oma uue looga. Mingi fucking inisemine oli see. Ma isegi ei mäleta, et Ott Lepland oleks. Oli. Oli küll, jah. Joh, Heidi. Tehnilised probleemid on toredad. Mõtlen ausalt, et mul nagu tõsiselt, kui ma täna seda listi üle kuulasin, siis...
mul oli küsimus nagu miks ma teen seda. Põhiline see, et ma olen neid kõiki kuulanud korduvalt või kuulnud, tähendab korduvalt, aga lihtsalt ei mäleta. See ei jää meelde. Et see on kõige halvem asi, mis minu mõelest võib musa kohta öelda. Ma olen seda kuulnud, aga ma ei mäleta. See lihtsalt nagu minu jaoks tekitab alati selle, et nagu esmareaktsioon on see, et fuck Eesti muusika, aga samas ma tean, et Eestis on nagu väga palju häid artistega tegelikult, kes ei jõua siin, kes esiteks ei kandideeri sinna, kes ei jõua siin. Ei no jah, et aga sellest on nüüd kõva vaidlus olnud, et mis see siis, noh, see on iga aasta muidugi, et kas see on siis rohkem nagu Eurovisiooni võistlus, kas me otsime Eurovisiooni lugu, me otsime parimat Eesti lugu või nagu selles mõttes, et... Nii... Chalonge pani kõik suvaliselt paika. Esimene matchup, Jürise Plaksuta versus Elisa Fire. Kindlasti Jürise, sest Elisa lugu ma ei mäleta. See oli lihtsalt Fuego, aga kef. See räpi lugu ja see. Räpi. Nii. Oi. Üks hetk, kohe jõuab sinna. Kusjuures ma praegu mõtlen, siis mingid neli lugu vist äkki olid kõik väga ühesugused. No seda vana head, seda reggaetoni biiti on ikka palju ka ja tõnka-tõkka tuleb kohe. Joo, ei tea, nörbel. Varsti tulevad kukerpillid ka äkki. Kas ma saan nüüd minna? Mis sa arvad? Ei, kukerpillid, ma võtaks pigem kukerpillid kui nii mõnegi teise asjaselt. Tegelikult kukerpillidel ei ole häda midagi. Nii, kas me saame panna? Jaa, Jüri, see võits väga hea. Järgmine paar, Minimal Wind featuring Elizabeth Tiffany, What to make of this versus Stefan Hope. Stefanil oli vähemalt cool video. See oli see country vibe. See on see Old Town Roadi põhimõtteliselt vähem gay versioon. Minimal Windi lugu on tegelikult hästi chill, aga see on nagu maks selline indie, mis ei sobi üldse Eurovisioonile. Aga Minimal Wind oli sellises viimases selles on ju see sellisel kuskil mingi välja peal, lumise välja peal oli filmitud. See oli mingi tšikid toas mängisid kabet või midagi siukest. Stiilis. Üldse ei mäleta. No see on, aga kuna ma seda ei mäleta, siis ma pigem valiks Stefani. Jah, see on aus. Jaagub Tuisk, kui vaid versus Alabama Watchdog, no, Move on. Alabama. Pigem Alabama, jah. Evelyn Samuel, Waterfall versus... Kindlasti Evelyn Samuel. Triin Niito ja Franz Tickerpuu, Laululind. Kindlasti... Pärk sul selle Evelyn Samueliga. Lihtsalt mul oli see, et nagu ma ei tea. Ma tean, et talle meeldivad nooremad mehed. Ma tahtsin seda ka puudutada. Ta on nagu kõige vähes. Ma saan aru, et sa tahtsid seda puudutada. Sa tahtsid Evelyni puudutada. Ei, oot, kuula. Ma mäletan seda, et ma olin fucking võibolla mingi 5-aastane, kui Evelyn Samuel kuskil laulis. Siis ma lihtsalt scrollin ja vaatan, mida vittu Evelyn Samuel. Aha. Et mis ta siin teeb? Jah, no tema mees oli, mis ta oli 9, kui Evelyn käis Eurovisioonil, nii et... Oli küll, jah. Okei, ühesõnaga ma ei mäleta nendest kumbagi, nii et aga Evelyni nime ma vähemalt... See Waterfall on põhimõtteliselt, kui sa mõtled mõnele siuksele 2090-2000 DLC Waterfall ainult Eurovisioonile, siis see on see sama lugu. Jah. Me paneme ikka Evelini. Jääme talle truuks. Ma tean, et me kõik meeldime talle. Stig Rästa, Interstellar versus Elina Nechajeva, Remedy. No kindlasti Elina. Mul on ikka raske. Sest Elina ja lugu oli ilgelt igav. Stigi oma oli iga. Aga ta oli veits nagu huvitavam. Plus me ei tea, mida... Ma võtan ka Stigi pigem. Me ei tea, mida Elina meenutab, aga... Aga seal... Elina meenutab Elina. Seal on mingi koht, mis meenutab retsilt ühte teist lugu. Kaja-Liisa Kessler, Vaikus versus Jürise Plaksuta. Jürise. Ju siis. Wapu.
palju õnne Merilin Märk Little Girl, sellepärast, et siin on mingi jutumärk lihtsalt vastu sattunud talle. Mm. oi, miinus 16 läks punktiks ka. Maian Meeletu versus Stefan Hope. Ütleks pigem Maian. Ma ei mäleta seda lugu. Kaks keelne. Maiani oma oli rohkem catchy kui see Stefani oma. Võibolla on see Stefani oma lihtsalt nii palju rohkem kuulnud, et see on mul meeles. Seda on söögi alla ja söögi peale igalt poolt vastud. Raadio kahe käima paend jälle Stefani, lihtsalt paend raadio kahe kinni. Tea, mul suva. Ja, mul selle vastu ei ole minu, aga lihtsalt see meenutab Old Town Roadi nagu nii hullult, see on ikka väga nagu sealt paneme Maiani inspireeritud uute üritajate nimel. Permad Shira Golden Shores, mitte Showers, versus Alabama Watchdog. Alabama Watchdogs. Me isegi siin kohal, ma ei tea. No nii. See siuke vähe omanäolisem klubimuusika tundus parem kui see... Ja neil on kõvasti paremaid lugusid. Ei, muidugi on, aga lihtsalt see Alabama Watchdogs oli nii fucking Royal Bloodi. Mis aasta see oli, kui nad tegid seda UH-ad lihtsalt seal shows show vahe klipis? 2019. Nagu see oleks võinud Eurovisioonile minna. Ma ei tea, selles suhtes, et... See olla siis Watchdogs. Alabama Watchdog. Boa Madu, mitte kauaks versus Evelin Samuel. Evelin Samuel. Oota, mis see Boa Madu? Boa Madu oli võtta need noored juhid, kes teevad siukest kontorirokki nagu natuke. See oli nii fucking cringe lihtsalt. see on nagu Olav ja Otepalu põhimõtteliselt. Aga see oli mingi põhimõtteliselt... sulo ju. See on stiililiselt, ütleks, et selle on parem nii, et see on reporterirokk. Reporterirokk, joppantuus. Sa mõtled mingi Tanel Talve... Ei, see on niimoodi, et kui reporteris vaata näetakse mingit klippi nagu ja siis see taga on mingi see on väga spetsiifiline, see on aasta kümnetega nüüd see kasvanud välja nagu mingi spetsiifiline punt bände, Shannon nagu seal eesrinnas, et kui kõige taab või Olav Otepalu või siuke, et noh, siuke kontoremehed teevad nagu mingit, teeme rock, jee! Ülikond on seljas, aga et see on noh, nagu natuke siiram, aga mitte kahjuks siiski mitte päris see. Ma mõtlesin, sattusin aastavahetusel peale, see kanal kahes on see mingi, ma ei tea, mis hitte nad loevad, seal mingi tedetabelt koostavad, ongi mingi võibolla kanal kahes või nende kanalites näidatud kuskil. Ja siis oli Shannon ka selles mingi sallarid ja padarid, ja kõik, ma ei tea, kes neist oli, aga keegi oli poetas suks, et kurjalt mäletate, kui nad nagu päris muusikat tegid midagi siukest. No Shannonis mängib trumme ja suss, mis on keegi sürrim, kes on põhi Blacki trumma. Muidugi. Alguses peale. Ma ei tea sellest Shannonist mitte midagi, aga nagu päris. Et... Jah, ta on juuksedki lühikseks ajatud, et sobiks bändi paremini. Rockstarsi paari manager aastaid ja kõike muid asju. Ma ei tea, oota, kus ta kunagi mängis? Mustas missas jah mängis. Võt, siis paneme siis Evelin Saamel lõpuks. järgmine Black Velvet Sandra versus Andrei Sevakin Greta Vaia. See on kindlasti Black Velvet. Jah. Mis on temal? Sandra! Paneme siis Black Velvet. Ott Lepland versus Stigresta. Stig, kindlasti. Otti lugu oli fucking unemuusika. Mm-hmm. No, tähendab, tegelikult isegi mitte unemuusika. Helen, vaata minu poole versus Anna Salin Champion. Pigem Salin. See Helen oli, see oli see endine Nexus. See on siuke club mom, et noh, nagu siuke rockiv ema, ei, ma suudan ikka kõike nüüd teha, aga siis siuke... Kas ta on see naisterahvas, kes nagu ei taha tunnistada, et ta on vanaks jäänud? Ei, mitte, ta ei olegi nagu otsest vanaks jäänud, aga see on siuke imelik vaib on nagu sellel, et see on sama nagu see reporteri rock või noh. Et natuke nagu soulless nagu igat pidi. Jah, ehk siis klassifitseerub lifti muusikal. Ei viitsi isegi lifti. Ei no, reporteri rock noh. Päris alb on, see nüüd on uus žanr, reporteri rock. Round. See ei ole uus üldse. See on vana. Round 3, Jürise plaksuta versus Merilin Melk Little Girl. Jürise.
lihtne. Mai on meeletu versus Alabama Watchdog Move On. No ei, ma arvan, et ikka pigem vist Watchdog. Ma arvan ka, et selles võitluses. Mm-hmm. No, hüvakene küll. Järgmisena Evelyn Samuel versus Black Velvet. Oi, blin, see on epic battle, see on vist nii epic Mina valiks Black Velveti siiski. Ma ka. Oi, blin, kuidas siuke rämps kaugele nii kaugele jõuab. Mulle üldiselt ei meeldi üldse need selle, noh, Sven Lõhmuse lood nagu üle üldse, ta on kuidagi vastik, aga seal on mingi selles, et on... Seal on jäge passi kõik korraks. Selle, mulle tundub, et tüübid on lihtsalt teinud, tavaliselt on nagu ikka lihvitud, mm-hmm. ikka lehmud, et sõike, ma ei tea, teeme mingisuguse mingi asja mm-hmm. nagu. See on täpselt see, et meil on ülipohku ja me teeme midagi. ja siis see minu mõelest tuleb sealt nagu paremini läbi, kui mm-hmm. need hullult nagu lihvitud need. Mm-hmm. Stig Rasta versus Anna Salen. Ma ütleks, et Salin võibolla. Jah. Champion. Me oleme jõudnud poolfinaalideni. Tõsi. Jürise plaksuta versus Alabama Watchdog Move On. Jürise. Uh-huh. Vähemalt oli originaalne lugu. Tundub siuke favorit välja kooruvad. See on kõige kiirem vastus. Black Velvet Sandra versus Anna Salin Champion. See on see põhimõtteline küsimus kogu mm-hmm. selle Eesti lauluga, et kas me nüüd valime parimat Eesti laulu või me valime seda nagu parimat Eurovisiooni lugu, enne, et Salin on parem Eurovisiooni lugu, mm-hmm. aga siks, mina läheneks ikkagi Eurovisiooni osa. Mina lähtaks sellest, et valiks parema loo esiteks. No selles suhtes, et see Black Velveti lugu on nagu igate pidi muidugi suht sit. aga ta on nagu oma nagu kämpi võtmes on tabanud seda õiget seda, et vahest nagu on kämp võib halb ka olla nagu. Et sõnaga... Ta on täpselt siuke lugu, mida kuulaks kuskil kommis ja meelis peas seal. Mis need on? Hallid. Mingid, ei, mitte hallid. Mis need on, et kuradi mingid 90-ndate muusikupeod? Et võibolla no, seal sa saad, sul on varsti avaneb see suvi ilmselt väga mitu võimalust. Oi, blin. Aga võibolla peaks, jah, siit peaks, võibolla see Salini lugu on paremini mm-hmm. produseeritud nagu ikka lõpkokkuutus. Mhm. Rohkem kompressori kõige käitud. Paneme siis kompressilo champion. Ja. Ja finaal. Oi, blin. No nii. Jürise plaksuta versus Anna Selin champion. Ah, juba või? Jah. Ma arvan, et Jürise võidab ikka siiski. Jah. Jah, lihtne. Jah. Pinget nagu oli vähe. Jah. Aga vahel ei olegi. Vahel ei olegi sellest asja. Palju on Jürise plaksuta. Sina võitsid level 1 Eurovisioon 2022 ennustusvõistluse. Jah. Jah. Ja palju on Black Velvet. Mis iganes. Jõudsite nii kaugele. Suure pärane. Aitäh, Rainer. On sul lõppusõnu? Ei ole. Kuulake meie saadet ka. Kui selle saate kuulata ära, saate kohe laivi tulla põhimõtteliselt ja siis kell 7 YouTube'is ja nii edasi. Mm-hmm. Kus ma räägin täpselt nendest samadest asjadest. Üritan teise võtme leida kuidagi. Yes. Kas oli spoiler uuele saatele? No jah. Põhimõtteliselt jah. Mm-hmm. Peab lootma, et Rein ja Martin ära kannavad selle. Mm-hmm. et on põnevaid asja mänginud. Jah. Selge. Ja siis... Ja vaadake Eesti laulu at Rhythm One ja at Pixel B's võibolla jõuab ka kunagi laupäeval vähemalt. Ja, mõkisime kindlasti. Ja. Ciao. Ciao. Ciao.